moodi. Radio Fulɓe nani. Radio Fulɓe ko yari. Ari, Adi Malal Jallo. Ari, Adi Malal Jallo. Pulo, Pulo sinani. Jaturu sinani Jallo ni jakite. Mo innde Allah ko caggal yettude Allah ko e julde Rasul sallallahu alaihi wasallam. Neene Baaba njaaraama, en calminii ɓe furnaange, hirnaange, rewo, worgo, en calminii diaspora o. Nde wonnoo eɗen nganndi so ngamdi tuggi weli ko yummum nannge e baleɗe muɗum. En calminii denndaangal hilifaaɓe diine e hilifaaɓe aada. En njahat galle Cheikh Oumar Al Foutiyou, ko Daada Maïssa Elimane Siré, Samba Demba Ali Moutar, en mbetti juuɗe, en ñaagii mo duwaaw, en calminii ceerno men, ceerno Bachir Mountaga Daha Mountaga Cheikh Oumar. Noon ne kadi calminirten ceerno men, ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar. En calminii noon Alhaji Kajjuɗo Hajjunoyi. Alhaji baɗɗo ko ɓe waɗi, waɗi ko ɓe mbaɗaani, on woni Alhaji Ali Malal Diallo. No ngonɗaa e no ngonirɗaa fof, yo jam e kisal wone ma. Mi salminiima, mi salminii denndaangal ɓesngu ma. Noon ne kadi calminirmi le plus jeune directeur de la planète, on woni Ablaye. Ablaye Ali Diallo, nde wonnoo eɗen nganndi kanko ɓenndi mo tan ko leñol ngol. Kala ko leñol ngol yiɗi ko ɗum tan o woni e dow muɗum. Ɗum noon o jaaraama, en mbiyan mo yo jam e kisal wone makko. En calminii kadi la première dame hono Fatimata Zahra. Noon ne kadi calminirten denndaangal liggotooɓe ɗon e radio télévision Fulɓe, personnel o fof salminaama. En pawi calmindinaali ɗi noon e junngo mawɗo RDA Mar e junngo Aljuma Galo Ba, yo seeɗan en. Kono noon en calminii e technique, nde wonnoo eɗen nganndi machallah so tawii on mbaawi jooɗaade e saaluuji mooɗon walla oɗon njeeɓa min to YouTube walla oɗon njeeɓa min e Facebook, ko kamɓe. Ɗum noon technique o fof denndaangal e gardagol Kardiata Ali Malal Diallo. Eɗen nganndi Bamba nan ɗo, eɗen nganndi machallah Cheikh Fall nan to réalisation to, Mamadou Gaye, eɗen nganndi machallah kañum ne ko cukalel laaɓa juutɗe. E kamɓe fof technique o fof ɓe mbeltanaama. E en mbaɗatno kewnoɗen waɗde ni tan, ñeɗen ɗo gasata ɗo, njuppen kadi ɗo hewata ɗo, nde wonno ɗo woni ngare njeewten, yadde sehilam, giɗelam Amna Demba Jeeri Bamba, ɗo jontaaɗo, ɓi jontaaɗo kadi joom suudu jontaaɗo. Yadde mi kadi e Al Oustaz Ousmane Diallo, mo ngannduɗaa machallah ko baɗoowo ɗo jeewte e ko yowiti e to bannge diine to. Jeewte baɗɗe fayida machallah. Koye équipe ngare njeewten o jeyaa. Ɗum noon onon fof on mbeltanaama kadi, ngaren kadi e kaalen e ko yowiti e diine meɗen hannde, darnde debbo e nder l'islam. Hakkunde debbo e gorko muɗum debbo, hol darnde nde foti daraade? Hannde ko ɗum saabi bismiɗen oɗo Al Oustaz. Jam weete ma Amna Demba Jeeri Bambaɗo. Jam weeti Nenne Lo. Jam weeti to mbeɗɗa? No mbaɗɗa Seydi Lo, ngir ma e gam walla ten yata ma laaɗa kay, wonda yata ma laaɗa kay. Mi gaynta e haalde ɗum. Maro de. E ñande fof mi haalat ɗum. Tigi. E mi wima Seydi Lo, kala ko ma e radde ko jangal defi. Ayi de. Salminiima, mi juurima, mi salmini banndiraaɓe fof. Ndeysaan. Caggal yettude Allah ko julde e Rasulu sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Yettude neene e baaba. E yettude sukaaɓe wonɓe ɗo ɓe kadi, e yettude Ali Malal Diallo. Goonga, tigi. Aɗa anndi Ali Malal Diallo, ko kanko waɗi ko ɓe mbaɗi, kanko waɗi ko ɓe mbaɗaani. Goonga. Eeyi, aɗa anndi ko an ko noon wimmo, mbiɗa. Eeyi, min an noon ɗon mbiɗa mo. Kanko woni jolɗo jolnoowo. E gasi. Eeyi, ko noon mbimmomi min, kanko joli jolni Fuutankooɓe, joli jolni ɓiɓɓe Fulɓe fof. Wi mo waɗi télé makko, waɗi radio makko, o wi mon fof aɗa yito en fof. Noon tigi. En calminii mo, en njuuriima mo. Salmini fof, mi juurima fof. Yo jam salmine Amna Demba Jeeri Bamba, ɗo paaɗen koye Al Oustaz, Al Oustaz, jam weete ma, Seydi Diallo. E jam weeti toon, Hadja Nenne Lo. Jam weeti to mbeɗɗa. Salminama, juurama, machallah. Yettere Allah. En calmini kadi jaadigel ma, gondiɗo ma, funere ma, Amna Demba Jeeri. E denndaangal hettiyankooɓe njeeɓa Ngare Njeewten. En calminii ɓe, en njuurimaama ɓe, en mbeltanimaama ɓe, yo Allah waddan en jam e kisal. Amin ya rabbi. A ko noon, machallah, a weltanaama Al Oustaz. Kono noon eɗen nganndi, machallah, alay sago mi haala e ngal ɗo ñaantungal. Nde wonno ñaantumi ko debbo ñeeño suddo sas. On woni Amna Demba Jeeri Bambaɗo. Debbo mo ndemeri. Ko kanko tigi hannde nanngi e oɗo combat, o wi wonde hannde noon, Mama Nene Lo, ko min ñaantan ma. Kanko woni noon ñakale ceernam Amadou Ndiaye. Kadi ko ñakale mo ñaklaaka e kooce. Machallah, baɗɗo fayida, golliima golle tiiɗɗe. Machallah, debbo ñeeño. A ko nii de, o nanngi, a nanngi e combat o noon, Amna Demba Jeeri Bambaɗo. Vraiment, ko nii tan, vraiment, ko nii tan. Wonaa ngol ɗo tan o meeɗi, meeɗɗa ñaantude, ha. O ñaanti kam laabi limti limtinɗi. E fiti tan ko addude, kadi ko ƴiiƴam dogojam e ndimaagu ngu, ko ɗam dogata e ñeeñaagu ngu. Heddi tan ko maslaha tan, eɗen mbaddi ɗum e koye meɗen. E kamɓe ɓe njaɓi ko ɓe ngoni ko, rimɓe ɓe ne njaɓi wonde ko ngoni ko. Kono noon, ittata teddungal ina woodi. Kanko noon ko tedduɗo teddinoowo. Ko neɗɗo tedduɗo, kanko kala ko dañi o rendi e banndiko en, o rendi e fasiraaɓe makko, kadi o rendi kadi e rimɓe makko. Ɗum noon, sabu hakkunde amen natti wonde hakkunde dimo e diimaajo, natti wonde hakkunde dimo e ñeeño, natti wonde hakkunde cubballo e ko woni ɗoon ko ɓinngu yumma e ɓinngu baaba. Ko ɗum o nanngi, kadi machallah o bonnani. Ɗum noon mi ñaagonto ma Allah nguurndam juutɗam. Machallah. Ɗum noon mbeɗa anndi tan, haa tan Oumar Sanngoot ne yanngina. Ñande heen so on sahaa yonti mbeɗa anndi ko gañilaa ñaantataami. Ah, mi, ñande heen mi hokkata laana. E kono ma taw de, laana e gawƴal mum. Ah, ñande heen de, Alou Sas wone an woni seeɗa yen tawe. Ya barkalla e Nelaaɗo mum. Ɗum ɗo noon kala tawa ɗum on ñalawma makka mum darima, yo makka mum darima. Amin ya rabbal alamin. Makka mum darima de, amin ya rabbal alamin. Machallah. Ɗum noon ko noon en calmini fof, en njuurima fof. Alou Sas, hannde so tawi en ngarti e yewtere meɗen e ko yowiti debbo e nder l'islam. Sabu debbo won ko wiya, won ko fawa, kadi won ko waɗɗe e muɗum, kadi won ko teddina, e won ko jaɓana, kadi won ko haɗa. Ko ɓuri laaɓde ko tan, debbo hol darnde muɗum, so tawi hiɗo fuɗɗoode ɗo tan haa arta resaaɗo. E geɗal mum hannde islam, ko ɗum hannde woni yewtere meɗen. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه. En jetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juule Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, en duuniima denndaangal hilifaaɓe meɗen, diine e aada kam fof, ɓe calminaama, ɓe njuuraama, ɓe ñaagaama duwaaw. En mbeltanimaama ɓe, yo Allah waɗan en jam e kisal. E ne artude e naamndal ngal uddiɗaa ngal, darnde debbo e nder l'islam, ko huunde nde ngannduɗaa ene wela yewtude, so tawi yimɓe etiima faamde, hanki debbo hade l'islam. Ɗon, Al Oustaz, debbo hade l'islam, eɗen ke joginoo aadi. Aadi o ko so tawi oɗo ñalawma, hade men fuɗɗaade yewtere nde, e kaalen e ko coronavirus o ɗo yetti. Nde wonno eɗen nganndi ko baɗɗiɗo yanata. Ɗum noon yo hollu en tan hannde ɗo ɗum yaara. Mbeɗa anndi Cheikh Fall nan ɗon, ngannden hannde ɗo coronavirus o yaara. Nde won jokken. Covid-19 fii ci Sénégal. Ci bésu tey bii di alxames, 14 fan ci weeru mois de mai 2020, jot nañu résultat examen virologique yi nii. Ci 992 test yi nga xamante ne réalisé nañ ko, 84 dellusi nañ ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 73 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne ñu ngi leen di topp te di leen di saytu suñu bésu bërëbu liggéeykaay yi. 11 ci ñoom moom la ñuy wax cas communautaire, ñu ngi nekk ci diwaan yi: Médina ci Dakar fii benn, Grand Yoff benn, Patte d'Oie benn, Gueule Tapée benn, Amitié 2 benn, Guédiawaye benn. Ñoom ñooñu ma lim yépp ñu ngi fii ci Dakar. Nioro ci Kaolack am na benn, Ziguinchor mooy Ziguinchor am na benn, Touba am na ñett. 60 malade yi nga xamante ne testé nañ leen, xool nañ leen, bi ñu leen gisee gisatuñu ci ñoom doomu jàngoro ji, wër nañu. Juróom-benn cas am nañ ko, ñu tëdd ci bërëbu sauvetage yi ci hôpital yi may bëgg a lim. Hôpital Fann am na benn, hôpital régional bu fee si Ziguinchor am na benn, hôpital principal am na ñeent. Ñi nga xamante ne ñoo des tëdd ci lalu hôpital yi, ñu ngi am tan. Ñu dooleeti encore di naqarlu ndax Sénégal amaat na benn doomam bi génn àddina. Moom mooy def léegi mu nekk 23 nit ñi nga xamante ne génn nañ àddina ci mbas mi ñuy wax Covid-19. Kooku nag suñu benn papa la bu am 74 at. Mu ngi dëkkoon Parcelles Assainies. Mu ngi génn àddina tey jii ci fajar gi, mooy bésu alxames bii nii, ca l'hôpital principal. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaal ay mbokkam ak askanu Sénégal yépp, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Mbas mi Sénégal bu mu fi duggee ba léegi, ñu ngi toll ci 2189 ñi nga xamante ne ñoo ànd ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 842 wër nañu. 23 génn nañ àddina, ci lalu hôpital yi tey ñu tëdd ñu leen fay faj, ñu ngi toll ci 1323. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi doole ci di ñaax askan wi, ñu topp digtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee, mbas mi du leen wàll, wala tamit bu duggee ci biir dëkk bi, ci askan wi, du law law bu metti bii nga xamante ne mu ngi koy def. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Ko enen nandi wonde hannde ɗo rafi o yarata. Hannde kam, njiɗmi wiide tan ko won ni ɓe ngannduɗaa en kañum en mbaɗaama testé. Nganndaama kañum en ngalaa heen, kono won nanngaaɓe wonde eɓe ngondi e rafi o. Kono noon hannde maayɓe ɓe kadi ɓeydiima 23. O hannde hawre lajal yimɓe, taw ko ruttiiɓe e joomum en, taw ko coronavirus nawti ɗumen. Donc eɗen paami wonde oɗo rafi nana waɗa ravage, ɗo wiyano goo, ɗo wiyano ɗiɗi, ɗo wiyano ɗum ɗo hay ko ɗo tan haɗata. Rafi o yiɗa nguleeki, suusa nguleeki. Hannde ko hannde ɓuri heƴde e Sénégal, ɓuri jooɗaade e Sénégal. Donc ngartiren haqqillaaji e koye meɗen, ɓeyden nanngondirde, ɓeyden jaɓde ko wiyaa ko, ɗoftaade kuule ɗe. E fof fof ko ɗum tan woni ko njinnoomi en ɓeydude gila men naata nde yewtere nde, sabu vraiment eɗen nganndi ɗum ɗo kam natti wonde caakan. Jumaaji e jumaaji mbiyaama yo uddite, ngudditaama. Kono noon wonɓe ngannduɗaa ene kañum en ne ngudditaani. Sabu hay darnooɓe mbii ne nguddita ɓe, hannde ene njogii caɗeele wonde yimɓe ɓe njuule, sabu wonɓe ngannduɗaa njahaani njuuloyde. Wonɓe ngannduɗaa jumaaji ɗi ngudditaama, jumaaji nana nguddita. Kono noon, so a yurniima, yiyata ko hay gooto naataani. Won jooɗiiɓe galleeji mumen ine njuula, firti ko kañum en ine ɗofti, ine nganndi ñawu ngu ine woodi. Kadi so njuulii galleeji mumen, hay huunde alaa ko bonnanta ɗumen. Wonɓe ngannduɗaa kañum en ne mbii noon ko kañum en ngudditaani. Kañum kam ine sabbo haa ɓooya. So yehi haa ɓooyi, kañum en ne nguddita. Koreeji meɗen ɓe ngannduɗaa kañum en ngoni chrétien ji ɗi, gonɗi ɗo henne ɗi, kañum en ngudditaani église uji mumen. Nde wonnoo ine nganndi ñawu ngu ine woodi, kono noon alaa e sago kañum en ne cabbo haa diwa oɗo sahaa. Firti noon ko neɗɗo so tawii on ngudditii jumaaji ɗi, on naati, neɗɗo fawi tiinde mum fawti, ine waawi woppude ɗon corona o. Donc ɗum ɗon ine anndaa. Kadi buumaade nde, ko hade ma dañde, kono so a dañii, ine waawi ɓoccitaade yalta e yimɓe, yalta de. Sabu so tawii aɗa jogii wonde corona, a naata e juma, a juuli, aɗa waawi woppude ɗon rafi o. Sabu enen en mbaawaa anndude mbele rafi o nan ɗon walla alaa ɗon, parce que alaa lonet, sa nganndaa rafi o nan ɗon walla alaa ɗon. Ɗum waɗi wiyeede yo yimɓe ndento. Goɗɗum alaa, kono noon président welliti, wi wonde yo jumaaji ɗi ngudde. Kono noon, woto ɓe ƴettu jumaaji ɗi, ɓe mbiya kadi eɓe nawda ɗum e jeereji ɗi jiidaa. Juma e jeere jiidaa, ceerno. Sabu juma ko juma, koko juuletee. Jeere noon subaka fof nde fina koko laaroytee, ine yiile heen ko neɗɗo ñaami. Ko neɗɗo ñaamata ko noon, alaa e sago yiile, sabu so neɗɗo ñaamaani waawataa juuloyde juma. Ma reedu wooda ko woodi heen nde waawa juuloyde. Woto ɓe nawdu juma e jeere. Donc ko ɗum. Woto ɓe mbaɗ compliqué affaire nde. Woto ɓe njaha eɓe ɓeydo muusude affaire nde. Diine men o muusaani. Allah muusnaani diine o. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tottaaɗo diine o. Al Oustaz nani, ina anndi kadi ne diine o muusaani. Won sarɗiyeeji noon pawaaɗi. En njaɓaani ɗoftaade. Yo Allah reeno, yo Allah suur. Mbaaɗo fof noon yo ɓeydo rentaade. Ɗum noon njahen, mbeɗa anndi Al Oustaz, njaafoɗaa, mi juutnima heen no feewi, no feewi. Inchallah. Kono noon eɗen mbaawi ruttaade e hannde darnde debbo e l'islam. Hannde holno wayi, holno sifori, bisimilla ma ceerno. Alhamdulillah, jaaraama Hajja Nenne Lo. Debbo, so yimɓe njiɗi faamde hol jippunde makko e l'islam, alaa e sago etoɗaa anndude hanki makko, mbaawa faamde hannde o. Goonga. E so en nganndi hade l'islam mo ngonɗen e dow mum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hade mum arde, holto debbo fawano? E hol jippunde nde o joginoo e renndooji keewɗi ceertuɗi? Ndeysaan. Nden mbaawata anndude nde Nelaaɗo ari nde, holto joƴƴini mo. Machallah. So tawii a ƴettii renndooji keewɗi, hade Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam arde, won maɓɓe njoginoo ko saqqe neɗɗaagal debbo. Ko ɓuri heewde e leyɗeele tuubakooɓe, France, Angleterre, Italie, ɓe fof mbaɗi jeewte ɗe ngannduɗaa koye duuɓi gadiiɗi, gila Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam araani, eɓe ƴeewa mbele debbo ko neɗɗo walla ko kuutorgel tan. E wittooji maɓɓe, seminaireuji maɓɓe juutɗi, balɗe keewɗe, annduɓe e njeewti, ɓe kolli debbo ko neɗɗo, kono tagira ko yo liggono gorko tan. Ɗum hade l'islam arde. E so a yehi haa Angleterre kadi, hay duuɓi maɓɓe gadiiɗi e laamɓe maɓɓe jeetaɓiijo ɓurɗo mawnude, heewɓe doole toon, hay kayit neɗɗaagal hollira debbo o ko neɗɗo dañataano. Ko heddii, tawi ko Inde en e Siin e ko taari ɗum, ɓe njaggiranno debbo ɓuri bonde e bolle, e daasi, e leepte, e seyɗaane, e jeyngol. Ɗum fof kamɓe ko noon ɓe njaggirno ɗum. So en ngarii e renndo ɓurngo faameede, woni renndo Aarabe, ɓe ngannduɗaa toon sallallahu alaihi wa sallam feeñi. Toon debbo, jibinde debbo ko gacce wonno e maɓɓe. Dañde ɓiɗɗo debbo ko gacce e gorko o. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ne haalta ɗum e Qur'an, "Wa idha bushshira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara min al qawmi min su'i ma bushshira bihi, ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab, ala sa'a ma yahkumun." Allah wi so gooto e maɓɓe weltinanooma, joom suudu mum heɓtiima, holko dañi? Ɓe mbii mo debbo. Ey, ɗo woni e nder renndo he, ɗo jooɗinooɗo, yeeso ngo wayloto. O mettina, o daña suno, sibu ko haalanaa ko. Miijooji ɗiɗi ndoga e makko, ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab. Mbele oɗo o jaggat ɗum, o wuurda e mum e dow koyeer, walla o astoto leydi, o ubba gila ne wuuri. Allah wi, "Ala sa'a ma yahkumun." Bonii ko ɓe ñaawata. Ɗum waɗi Allah haali ɗum banngoɗɗo, "Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." So cukalon ndewon ngubbatee kon ene nguuri kon naamndaama, hol bakkotuuji ɓe mbaɗno haa woni sabab ubbeede ɓe? Isan baɗɗo kam haala mum haalaaki. Tawi ɓurangel doole ubbaangel, ene naamnde hol ko mbaɗɗa haa ngubbeɗa? Alaa haali baɗɗo. E ɗum wonno darnde maɓɓe kamɓe e o bannge jibinde ɗum e hoore mum a yiɗa. Ɗiɗaɓel ngel, so tawi to batte ndonu, debbo ronata koko ronete. Allahu akbar. Allahu akbar. Hade l'islam arde, debbo o ronata ko doneteeɗo. So tawi joom galle o yehi, no ɓiɓɓe ɓe ndonirta jawdi sukaaɓe ɓe ni, ko noon ndonirta rewɓe jinnaaɓe maɓɓe. La ilaha illallah. Ɗum waɗi subhanahu wa ta'ala haɗi ɗum e nder Qur'an, riiwi ɗum, holli debbo o, "Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun, wa linnisa'i nasibun mimma taraka alwalidan wal aqrabun mimma qalla aw kathur." Wonde gorko ene jogii geɗal e ko jinnaaɓe mum walla ɓiɓɓe mum ngacci ɓalliiɓe, ko noon kadi debbo jogiri geɗal. Idan ɗum waɗi Qur'an nde ari, adi hollude en debbo e gorko ko yimɓe. Kamɓe ndendi neɗɗaagal. Ko nden. O wi, "Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa." Ko nde Qur'an ari nde. Mbiɗa ko nden woni? Holli yimɓe ɓe, debbo e gorko ndendi, poti e dow winndere, kañum en njaltide e tagore. Ɗum ɗon, machallah, al oustaz, eɗen nganndi Aminata Demba Jeeri e tugnaade e ko haali ko. Ɗo debbo fuɗɗori ɗo kam ko muus Allah muusɗo wonno. Ɗo debbo jibintenoo wiyee wonde ko gacce. Ɗo debbo, ɗo ɓiɗɗo jibintenoo bammum laawo. Walla jibine ware Aminata Demba Jeeri Bambaɗo on jamaanu muusino. Kadi nden ko jamaanu rewɓe wiya kadi hay so a jibini, hay so tawi a jibini e nder innde he ene hersa wiyeede ko ɓiɗɗo debbo nanƴa. So a wiyaama ko ɓiɗɗo debbo nanƴa, a dañat gacce, kadi ɓernde ma huɓɓat. E on ɗon zamaanu ko nden waɗo. Eskey. E jooni noon o fayi ko e zamaanu mo ngannduɗaa ko Allah haali ko. Machallah. Ɗum noon ko noon, mbeɗa anndi tan, yeeɓiyankooɓe, mbeɗa anndi RTF puɗɗiima weltaade, e kadi ko nii tan wayata, e kala e sahaa, en puɗɗiima kam, on puɗɗiima faamde kam ɗo debbo fuɗɗi ɗo, haa ɗo tolnaa ɗo. Ɗo jooni en ngartat e al oustaz. Faamna en nde Qur'aana arnde holko debbo haali. Nde haali. Bisimilla. Alhamdulillah. Wonde Qur'an yetti nde, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nela, o adi hokkude debbo ko neɗɗaagal muɗum. Wonde ko neɗɗo, ko tagoore no gorko tagiraani. Ɗum waɗi, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Machallah. E hemon yimɓe. Allah wi noddi yimɓe fof yo keɗo. O wi min tagi on ummaade e gorko e debbo. "Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Min mbaɗi on kinde e leƴƴi haa nganndondiron. Ɓural noon hakkunde mooɗon wonaa wonde gorko walla debbo, ko to kulol Allah. So debbo ɓuri hulde Allah, kanko ɓuri to Allah. So gorko ɓuri hulde Allah, kañum ɓuri to Allah. Goonga. Ɗum o hokki debbo neɗɗaagal muɗum. Dari anndaama ko tago neɗɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e dow kaan haala kañum wi, "An-nisa'u saqa'iqur rijal." Wonde rewɓe e worɓe ngoni seekodaaɓe. Kañum en njalti e nokku gooto. Kañum en ngoni sabu tagoore nde. Annden denndaangal ñaawooje pawiiɗe e gorko, ko ɗen ñaawooje fawee debbo, haa heddoo ko ɓe ceerti to batte tagoodi. Eyi, won e maɓɓe ko tagoodi mum ne jaɓa, goɗɗo o tagoodi mum jaɓata. Eyi, ɗum tan ɓe ceertata. Mais ko heddi ko fof, kamɓe ndenndi ɗum. Kamɓe ndenndi. Ɗum waɗi saa sallam, idan en nganndi debbo o hokkaama neɗɗaagal muɗum. Machallah. Allah subhanahu wa taala nde haalata jibinande. Wonno debbo o, taade koko hennanoo caggal, yimɓe njiɗaano jibinde ɗum. Eyi. O adii haalde debbo. Allah subhanahu wa taala winde kañum rokkata, "Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha." Allah wi kañum jeyi laamu asamaanuuji e leyɗeele, kanko tagata ko wela. Nde o tagata ko wela nde noon, o wi, "Yahabu liman yasha'u inasa." Omo rokka jibinoowo ɓiɓɓe rewɓe meeɓe. O wi ma an ko rewɓe tan jibinta. Annabi Lut ko ɓiɓɓe rewɓe tan jogi, wadde nden wonaa jaasre jibinde ɓiɓɓe rewɓe tan. Ndeysaan. Ɗum waɗi Allah adii haalde ko ɓe kendunoo caggal ko, wi'i ne rokka mo wela ɓiɓɓe rewɓe tan, ɗum kanko rokkata, o suɓo o waɗiri noon. "Wa yahabu liman yasha'u dhukur", omo rokka mo wela kadi ɓiɓɓe worɓe. Machallah. E Annabi Ibrahim, ɓiɓɓe mum fof ko worɓe, alaa debbo. Ndeysaan. Te o dañi wadde nden suno dañde ɓiɗɗo debbo, o ronki. Ndeysaan. Ay. Haa omo yahi, omo ñaagoo pour o ronki. Lut kañum ne, ne ñaagoo dañde gorko, ne ronki. Ay. Allah wi kadi, "Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa", walla o jillondira. Hokku ngoron e ndewon. Hono sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, eɗen nganndi ɓiɓɓe mum koko jillondiri, rewɓe worɓe. "Wa yaj'alu man yasha'u aqima." Allah wi so welaama noon, wi ma aan a dañata. Yam. Ndeysaan. Oɗo kam, e safroowo, yaha to docteurɓe, yaha to ɓaleeɓe, waɗe duwawuuji, waɗe fof. Yaha haa to subalɓe, moccana mo, mbaɗa fof, kono haydara arata. Kono haydara arata, ndeysaan. Haydara arata, ko Allah wi mo noon. Ay. Waɗi mo umku. Ay, ɗon kadi, yimɓe ne njuuma heen, so wiyaama jibinaani tan, yimɓe ndoganta ko debbo o. E hay gorko o ne waasa jibinde. Wallahi no woodi. An so wiyaama jibinaani, yo addu debbo goɗɗo, yo ƴeew goɗɗo, o debbo kiiɗa, gila ari ɗo haa jooni jibinaani. Ay, no hay juule waɗa ɗum fof ko bone o fawte e dow debbo. Ay. Mais rafi o, e waasde jibinde, so ummiima e hoddiro Allah, ene wona e kamɓe ɗiɗo fof. Goonga. Wiyetee ko al umqu, ene waawi wonde e gorko, ene waawi wonde e debbo. Nden ɗum ɗoon yimɓe mbatten hakkillaaji mumen kadi ndento. En nden l'islam hokki mo oɗon martaba, hoddiri ko teddungal. Won Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noon ari ne holla yimɓe ɓe martaba ɓiɗɗo debbo. O wiyani ɓe, "Ittaqullah wa sawu fi awladikum, walaw kuntu mufaddilan ahadan la faddaltu nisa." O wi, "Kulee Allah, ponnee ɓiɓɓe mooɗon ɓe. So tawi mboɗo ɓurnanno ɓiɗɗo e dow ɓiɗɗo, mami suɓo rewɓe ɓe e dow worɓe." Goonga. Ɗum sallallahu alaihi wasallam haalata ɗum ɗon. O relli noon mo adda haa jooni geɗe ɗe ngannduɗaa ene sohlina, ene hollira toppitaade mo oɗo debbo. Holno foti toppitireede? Ndeysaan. Imma debbo wonata ko neene, walla wona joom suudu, walla wona ɓiɗɗo debbo, walla wona banndiraaɗo debbo. Ɗiɗo martabaaji nayi o dañata e gorko he. Ndeysaan. So tawi ko yumma, doole ɗe o jogii e nder l'islam, hay gooto anndaa no foti. Machallah. Hay gooto waawaa wiide ko ni foti. Wan noon Allah subhanahu wa taala koko ŋabbini yumma o haa jiimi e dow baaba o. Machallah. To batte teddungal ɓiɗɗo e darnde ɓiɗɗo, holno foti waade, o ŋabbini ɗum e dow baaba o. Machallah. Ɗum waɗi subhanahu wa taala nde addi, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Yani jinnaaɓe ɗiɗo ɓe yoni, "Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Wa hamluhu wa fisaluhu fi salasuna sahra." E ɗum ko hollirde caggal nde o rewa kanko Allah subhanahu wa taala, martaba toppitaade jinnaaɓe ɗiɗo ɓe, o addi yummiraaɗo, o wi neene o noon tampi. Ndeysaan. Nde sowi nde koko tampi. Nde jibini nde koko tampi. E nder ɗiɗo fof ɗo rewi ɗo, waɗen teddungal makko yo ɓur. Machallah. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noon pour fira ɗum. E ñanden Aminata joofima ɗum e yewtere mum ɓennude. Nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nanna, holmo ɓurata toppitaade yimɓe? Ndeysaan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi mo yumma. Eyi, o, saɗa jogii teddungal mbaɗanta, o wi yumma ardi. O wi hol deftuɗen, o wi kadi yumma. Kadi. Hol deftuɗen yumma? Laabi tati, o fuɗɗiide hol deftuɗen, o wi bamma. Idan o hokki mo teddungal laabi tati, yo walle kanko yumma o, hade baaba o arde. Goonga tigi. Idan martaba mo debbo o wiyanno mankiraama ɗum ga e dewgal muɗum, nde ɓiɗɗo ari nde fof ƴetta ronda wiya teddungal ngal yo rogo. Goonga. Idan so tawi yumma ko noon mawninira e nder l'islam. E hollude yumma o ne heewi doole e nder l'islam. Sa sallam ne jogi saama ko wiyee Alqama. Wuurde Nelaaɗo sa sallam, ɓe mbaddi fof, kamɓe njaadata. Kono Alqama nde foti ruttaade e joomum ne ñawi. Sa sallam neli sahaabaaɓe takkoɗe sara makko. Ndeysaan. Ngonon wiide la ilaha illallah. Oɗon ginna Allah. So ɗon ginna Allah, mbele ma o reftu heen. Machallah. Ɓen ne inna Allah, Alqama ronka reftude heen. Haɓe paayi, ɓe ngari, mbiya, "Nelaaɗo waaji ma o, min ndonki yo reftu heen." Nelaaɗo wi, "Ko mbiɗon ko?" O wi, "O reftaani heen." O wi, "Est-ce que jinnaaɓe makko wol goɗɗo?" Mbi, "Yumma ko no wuuri." Ronkude mo nootaade Allah e innude Allah ene fota ruttaade e muɗum, Nelaaɗo namdi mbele jinnaaɓe ene nguuri. Idan ɗum hollira wadde nden neɗɗo yo wattu hakkille e ɓeeɗo jinnaaɓe. Goonga. Nden mbi yummiraaɗo o ne wuuri noon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi mbaɗe feere mbiye yummiraaɗo o. Ndeysaan. Yummiraaɗo wi kañum arata taade ko an Nelaaɗo so mi ko min arata. Wona riyetti, o wi holko woni hakkunde ma e Alqama? O ya, min e Alqama de min natti faamondirde. Alqama natti teddinde mi, natti jippinde mi, jippunde nde jippinnomi ɗum. No mbaanoomi tampude e mum fof, fof jooni yeebiima kam, mi natti waawde. A wi, "Ah, yaafa mo. Ko woni ɗo ko tampude, o sohli yaafuya ma." Ndeysaan. O wi, "Mi waawaa yaafaade mo." Ndeysaan. Ah, Nelaaɗo, taade a waawaa yaafaade mo de, so maayi Allah ko ko duppata mo. Taade Allah ko ko joori duppude mo noon, daro mi duppa mo ham mbiraɗo yeeɓa. Nelaaɗo wi waaji ɓe ngaddoye leɗɗe. E mboynane kam leɗɗe yo ngar. Waaji ɓe ngummii ngaddoya leɗɗe, yummiraaɗo to paaɗo. E min ngaddoya leɗɗe, mbaɗon Nelaaɗo wi ko. Yummiraaɗo wi ala, taw ko duppude kay ala heen, ɓiyam duppetaake. Ɓiyam duppetaake, ndeysaan. Mi yaafi mom. Mi yaafi mom, mi yaafi mom. Nelaaɗo wi on nden njehe ƴeewoyam. Machallah. Yettaade ɓe galle o, tawde ɓe Alqama, ene innana Allah hoore mum, taw wiyaaka ni, wi la ilaha illallah. Idan, yummiraaɗo jippunde mum, koko mawni hay e nder diine he. Machallah. Idan, neɗɗo o, o waawaa dañde yurmeende e weluya Allah, gaa gaa jinnaaɓe haa teeŋti e yummo. Goonga. So tawii noon ko ɓiɗɗo debbo o e banndiraaɗo debbo o, ɓee ɗoo, so dariima e needi maɓɓe, e nguurndam maɓɓe, haa ɓe njonti reseede o nayi ɓe, woni heen gooto walla ɗiɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi so dariima no de, ɓee ɗoo, kunna lahu hijaban yawmal qiyama. Ɓee ɗoo, banndiraaɗo debbo walla ɓinngel ngel o toppitii ngel haa mawni, yonti reseede o, ki ɗum resa. Ɓee ɗoo, ko waɗe maɓɓe ko, Allah yoɓata mo ɗum ko heɗɗaa o hakkunde makko e jeyngol. Machallah. Ɗum daroto baara mo e jeyngol. Eyi, so woni noon debbo o noon, kañum jeyi denndaangal yewtere nde. Eyi, mi acca on, sen ngari jewten e debbo he, inchallah, kañum woni yewtere meɗen. A weltanaama, machallah, Al Oustaz. Eɗen nganndi, machallah, banndiraaɓe fof puɗɗiima weltaade. Heddi tan ko Cheikh, fawɗon numéro téléphone o. Nde wonnoo eɗen nganndi, machallah, ɓooya juut fof, ma won pugguɗo, kañum ne yiɗa jeyeede e yewtere nde. Nde wonnoo eɓe ne jeeɓa. Nde wonnoo eɓe nganndi ɗum ɗo ko nafoore mere mere. Ko debbo e nder l'islam wiya Amna Demba Jeeri. A yii ɗo garam ɗo fuɗɗi ɗo. Adan debbo ittanoo ka geɗal. Debbo no hirsirtenoo. Hay so no tawi noon ko kamɓe waɗanooɓe noon, worɓe waɗooɓe nooɓe noon ɓe, ko ene nganndi haqiiqa wonde ko debbo jibini ɗumen. Nde wonnoo gorko waawaa jibinde debbo, ko debbo jibinta. Kono noon ɗum fof e waade noon, eɓe miijii ko e ronkude tan faamde wonde debbo ina jogii teddungal, debbo ina foti, ina jogii kadi part mum e société o. Ɓe kersirtuno ɗum, so tawii neɗɗo jibinii debbo tan, ɓe mbara ɗum, walla ɓe wona hoyeere maɓɓe. Kadi ina yaha, ina yaha haa ɗo wii ɗo en hannde, yettiima ɗo neɗɗo anndata jiknaaɗo tolno muɗum. Ɗum ko yettere Allah no feewi, no feewi, machallah. Amna Demba Jeeri, ɓiɗɗo waawaa dañde ko ɓuri jiknaaɗo muɗum. Alaa. Neɗɗo kala ko teddungal ngal neɗɗo dañi, mbiɗa sikki tan Allah ne wela, kono noon jiknaaɗo o ne kañum ne ko heen bonaani heen. A yii nde ɗo yurmeende kadi hakkunde ɓiɗɗo e jiknaaɗo mum no wiiri ɗum ni. Ƴeew, o tikkini ɓiɗɗo o, ndeke yumma ina tikkina ɓiyum. Kono noon natta nder, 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 nder. Yahata. Ah, ɗum saabi yumma hay ko sekani ɓiyum tigi, tigi, tigi. So a ƴeewi nder, nder tan, tawata ko ndeysaan ɓernde ko wayi kono ko perkal ni. Ɗo yehi haa ɗo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi wonde haɗa makko duppeede laakara kam. Ɗaccu o duppe aduna kam, mbele omo sowta laakara to. Njiyaa. Njiyaa. Njiyaa ɗo sabu mbeɗa anndi kam hawnaaki. Taw ko jeyngol laakara ngal ɓuri foorde e jeyngol aduna ngol. E jooni noon o wi wonde alaa ɓiyi ko duppaaki ndeysaan. Te nde o wiya Nelaaɗo Allah wi mo yaafo mo. O wi o yaafaaki. Kono noon ƴeew wattane fof ko yaafaade. Yaafaade. Ɗum noon firti ko Amna Demba Jeeri Bambaɗo, machallah, ko yettere Allah. E ko hakkunde ɓiɗɗo yumma ko haali ko ndeysaan ko ɗum goonga. Goonga. Ay nen lo sa ƴeewi, so ɓe ƴeewi ma jali tan. So ƴeewi, a ƴeewi ɓe, ɓe ƴeewi ma jali tan. Saɗa rokkanno ɗum ɗon tan ɓernde ma ɓuuɓat. Goonga. Ndeysaan. Ɓernde ma ɓuuɓat. Ɓe ƴeewata ma jala ɗo. Goonga. Hakkunde ɓiɗɗo yumma ko huunde nde ngannduɗaa ko noon tan no wirni ko noon, ko Allah waɗi ɗum. Goonga. E won kadi sa wiyaama jooni hakkunde ɓiɗɗo e yumma, e njurum gonɗo hakkunde ɓiɗɗo e yumma o. Faami de, hay baabiraaɗo gonɗo baaba tawi ka tinnuɗo, o wiyan ma ko tinno e jinnaaɗo ma debbo. Mboɗo yetta heen Amadou Oumar Ndiaye. Ndeysaan. Maɗo de. Mboɗo yetta mo heen no feewi. Machallah. Kanko o wiyata suka makko, o wi tinnuɗe e yummo nen. Tinnuɗe e yummo nen, tinnuɗe e yummo nen. Ndeysaan. Noon mboɗo yetta mo heen no feewi. Emi yetta mo heen kadi mboɗo duwano mo. Machallah, machallah. Ene walla hakkunde ɓiɗɗo yumma ko huunde tinde nde wona, nde wona seeɗa. Aɗa anndi Nenne Lo, won ko kaalnoomi ɗo hecci hanki. Eey. E Oustaz refti heen. E hakkunde jinnaaɗo e ɓiɗɗo, kanko kadi o reftiri heen kadi. Ndeysaan, machallah. Mbimo mi wiya yimɓe, e nder yimɓe moƴƴuɓe ɓe, hono haalduno jooni ni. Goonga. E hakkunde yumma e ɓiɗɗo. E hol heen, so a wiyaama hol heen yumma, goo o wiya ko neena. Ɗiɗi o, o wiya ko neena. Tataɓo o, o wiya ko neena. Nayaɓo o, inna baabiraaɓe. Ndeysaan, ayi. E kono ɗum fof, yumma ne foori, ndeysaan. Ɓiɗɗo no foori e hakkunde muɗum e jinnaaɗo muɗum. Goonga tigi, goonga, goonga laaɓɗo. Kadi kala neɗɗo jinnaaɗo gorko, so tawii ka jinnaaɗo gorko, aɗa foti yeccitaade ɓiɓɓe ma, mbiyaa ɗumen tinnoɗee e jinnaaɗo mon debbo. Goonga laaɓɗo. Goonga, goonga. Jinnaaɗo debbo nen ɗo ko huunde nde. Wallahi. Wonaa sara, wonaa. Wonaa, wallahi, wallahi. Fonde toppiteede, debbo ko huunde poɗɗo toppiteede, jinnaaɗo debbo ko poɗɗo toppiteede e galle. E ko noon tan. Goonga laaɓɗo. Nde wonnoo dañata kadi, mi haalan ma, Oustaz, aɗa anndi hakkunde ɓiɗɗo e yumma, no wayi teddi ni, dañata, dañaa tan ko ɓiye. Sa dañi, so ɓiye dañi tan, a daña. Ah, goonga. Eyyi, ɗum noon waɗi ɓiɗɗo yo toppito jinnaaɗo mum. Eyyi, ɗum ko laawol hakkunde ɓiɗɗo. Machallah, Aminata Demba Jeeri, analyse o waɗi fayida. O wi dañata, dañaa tan ko ɓiye. Te ko goonga, wallahi. Nde wonnoo so tawii a wuuri haa jibini, haa ɓiye mawni, so dañi kadi a dañat. Kadi kañum ne kala ko dañi yiɗanta ko yummum. Ɗum noon ko machallah. Jooni so tawii en ngummiima e ngal taaɓal, paaɗen koye debbo tigi rigi e nder diine l'islam. Machallah. Alhamdulillah. Allah jaaraama, on njaaraama, Aminata Dia Nene, onon fof on calminaama, on mbeltanaama, machallah, on ɓeydi heen haa yooɗi, haa feewi, machallah, Allah yettaama. Idan heddi debbo desaaɗo o, kanko e nder dewgal makko. Waɗi noon ko geɗe ɗiɗi. Huquq wa wajibat. So wiyaama huquq, woni geɗe ɗe ngannduɗaa koko fawaa e dow makko. Kanko debbo. Kanko debbo. So wiyaama wajibat, geɗe ɗe ngannduɗaa koko waɗɗi e dow makko. Naam, so wiyaama haq, ɗum ɗo de kanko jogii ɗum, kono o jeyaa. Mo wuurdata o, joom galle o jeyi. Ndeysaan. E ɗum ɗo ko waajib e dow makko, koko waɗɗi, o waɗi ɗum, ene serti. Idan ɗum waɗi Qur'an addi ɗum e aya dabbo, wi ɗum, "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف." O wi rewɓe denndaangal moƴƴere nde gorko o yiɗi ɓe mbaɗana ɗum, ene woodani ɓe fodde ndeen moƴƴere. ولهن, ene woodani rewɓe, مثل الذي, fodde e yeru ndeen huunde, عليهن, fawinde e dow maɓɓe. Ɗum waɗi sahaabaaɓe ɓe ko wayno Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kañum sahaaji o ñaantoto haa yooɗa, o jooɗo e galle makko. Suddiiɓe ne ndaara mo. Mbi mo, "Hol sabab an sa ñaanɗa jooɗɗa e galle?" O wi kanko no yiɗiri suddiiɓe ñaanto, omo ndaara ɗumen ni. Eyyi, ko noon waɗɗiri e dow makko ñaantaade, kamɓe ne eɓe njeeɓa mo. E jiidaa noon e renndo men, eɗen nganndi renndo men ne weñi, wonaa fof noon, mais ko ɓuri heen heewde. E hade mumen ñaantaade, ma pay yaltude tan. No feewi. Goonga de. E ma pay yaltude tan. Nden ñaantoto. Nden ñaanto njalta. Goonga. Eyyi, so arti galle, weddo wutto gila damar galle. E o wutto ñaantono ɗo ɓoortan. Ene heddi e geɗe e ngurdam, ɗum waɗi ñande en joofinden ma taw ko yimɓe ndamba ko, ene gasa sabu ñaantiima kamɓe njooɗo e nder galleeji he, haa yimɓe mbaawa yinirde. Nden ɗum ko huunde nde ngannduɗaa yimɓe ne poti wattude hakkillaaji mum. Goonga, goonga. Ene fawe dow gorko o, ko ardii fof, debbo mo resi o, denndaangal nafooje muɗum koye dow makko fawi. Mbeɗa anndi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon bannda men? Mawɗum, yettere Allah. Mi salminii on, Amna Demba. Naam. Salminii Nenne Lo. Seydi Wat. Salminiima Seydi Wat. Waɗi estati de, mi ronki on kaari, mi nana. Télé nana waɗi estati. Ndeysaan. Seydi Wat. Mi salminii kadi ceernaajo gonɗo ɗon o. Ndeysaan. Min calminii. O wiyetee ko Ousmane Diallo. Ousmane Sy, yettoore nde woni erreur. Min salminiima on, Seydi Wat, den, ɓe njaaraama. No mbaɗɗa e tampere? Mawɗum, machallah. Alhamdulillah. Seydi Wat. Wonaa oɗon celli kam? Mawɗum, alhamdulillah, Wat. Gila subaka de mboɗon huɓɓi, kono mi anndaa hol thème ngonɗon, nde wonnoo nan tan dari. Nan tan waɗi estati, oɗon dari. Ndeysaan. Jal Jallo no ɓoorni wutte werte. No ɓoorni wutte baka. Ah, ayi de. Amna Demba no ɓoorni wutte suppu kanje. Ayi de. Hannde kam ko debbo e nder l'islam. Ah, yewtere l'islam. Debbo e nder l'islam, debbo. Debbo de kañum jeyi l'islam. Ko heddi fof ari ko caggal mum. Goonga. Machallah. Ari kay gonɗo ɗo noon o ɗon. Eyi de. Ko enen ngaddi. Wallahi no woodi. Ko ɗum noon waɗi kanɗen tinnaade gila worɓe daɗaani en. Goonga. Wallahi ko goonga. Yo Allah wallu en noon no tinnorɗen. Amin ya Rabbi, amin, amin. Yo Allah newnan en no ngannduɗen dewal men Allah. Amin, amin, Seydi Wat. Sabu so tawii neɗɗo yiɗi anndude, yiɗi rewde Allah, yo anndu no rewrata Allah. Goonga. Annda kadi ko waɗata waasa ɓurnaade. Goonga laaɓɗo. Kamɓe annduɓe, so ɓe moftuno ganndal maɓɓe, mo anndaa ɓuri ɓe. Ɗum noon, kamɓe ne, yo Allah sellin pittaali maɓɓe. Amin ya Rabbi, amin. Yo Allah sellin terɗe maɓɓe. Amin ya Rabbi. Yo Allah moƴƴin jonnde maɓɓe, ya barke Salaatul Faatiha. Amin. Amin. Enen ne, sen nani, yo Allah hokku en no mbaɗirɗen e no jaɓirɗen. Amin ya Rabbi. Ya ñaamo Nelaaɗo Allah. Ɗum noon, mi juuriima, mi salminii, mi ñaagiima mo duwaaw. Ko Jal Jallo, kono mi ñaagiima mo duwaaw. So nawti min bantu ko min baabaaɓe. Machallah, mi salminiima. On njaaraama. Jaaraama Seydi. Jaaraama Seydi Wat. Jaaraama. Ko noon, ko eɗen nganndi ko Hulimata Wat. Kadi ko noon tan on nannguɗo e combat o. Gila télé ɗe haa e radio ngo, kala heen émission ɓennuɗo, o noddata. Ɗum noon, o salminaama, o juuraama, kadi o yettaama. Haa, Al Oustaz, ngonɗen ko haa jooni e debbo. Machallah, darnde debbo. Wiyetee an cafrinden haqqe ɓurɗo mawnude mo joom galle o jogini debbo mum. Haqqe o. Wiyetee ko an nafaqa. Woni nafoore. Denndaangal nafoore. Denndaangal ko sohli. So yam nafaqa, ñaamde makko, yarde makko, koltu makko, koɗki makko, fof makko, koye dow gorko o fawi. Hay so tawi debbo o ɓuri aduna o fof haalis. Kala heen ko waɗi, ko weltaare makko e belaaɗe fittaandu makko. O yoɓe heen baraaji, kono fof koye dow gorko o fawi. Waɗi ko gorko o. Naam. Ɗon laaɓi. Joom 100 o, eyi, koye mum fawi, hay so tawi kanko ko milliard uji o jogi. Machallah. E ɗum noon waɗi nden hollira darnde nde gorko o foti tinnaade toppito ɗum. Sahaaba gonɗo wiyee Muawiyata ibn Haydara, o wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, holko woni haqqe gooto e suddiiɓe amen e dow joom galle mum? Rewɓe amen, hol haqqeeji min joganii ɓe? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Tut'imuha idha ta'imt, wa taksuha idha iktasayt, wa la taqbah, wa la tahjur illa fil bayt." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, ko adii fof, ñammin mo kala nde ñaamata e ko ñaamata. Nda sene nani Pulaar o. Ñammin mo. Kala nde ñaamata. Kala nde ñaamata. E ko ñaamata. E ko ñaamata. Ɗum yimɓe, alaa sago paama. A wonta e gaccoowo galle e 100, yo karaw fasne walla yo mbaƴƴugu waɗe. Eyyo. E njalta boowal. Ñaamoya boowal. Ñaamoya ujunnaaje walla ɗum ɗooji. Ɗon goonga. E ɗum waɗi, "Tut'imuha idha ta'imt." Ko ñaamata ko, ko heen o ñaamata kanko ne. Goonga. Wallaahi ko goonga. Ami tan ko mbatta nguura, ko kene wurnu ma ko, kastaari ma, bottaari ma, hiraande ma, kanko ne ko hono ɗum o foti ñaamde. Tigi. So ɗum ɓenni, o wi, "Wa taksuha iza iktasayta." So tawi kadi koltu yonti, ko koltata ko, ko ɗum koltintam. Sir noon seeɗa, comci worɓe e comci rewɓe, ɗum ko aada leydi heen fof, e wuro fof, e leñol fof, aada mumen. Eyi, kono ko cotta ko, ko hono ɗin codantam. A wiyata ana soodat wutteeji mètre uji ceerɗi, kanko noon ko ɗi ceeraani codantam. Eyi, ɗum noon kadi alaa sago faame ko haqqeeji makko ɗi o jeyi kanko debbo. Goonga. E ɓuri welde en fof, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Wala tuqabbih." Am, hoto haal mo ko boni, hoto waɗ mo ko boni, hoto wii mo ko boni. Fof e haala mbonka ko ngannduɗaa so neɗɗo nanii ɗum no wiya, "Ɗum de fota ummaade e hunuko oɗo." O wi hoto haal ɗum. Ayi. Konngol ngol ɗon o renndini. Kala ko ngannduɗaa nofuru yiɗaa nande ɗum. Hoto haalan ɗum. Yitere yiɗaa, o wi hoto haal mo ɗum. Tigi. So on mbaddi, haa a natti waawde muñde, o wi, "Wala tahjur illa fil bayt." Hoto mettinan mo, hoto tikkan mo so wonaa e nder suudu he. Yani yimɓe galle ɓe hoto tin. Mi haalaani kam hoddiiɓe. Ko sutura. Min kaalaani noon koreeji walla won. Alaa, ko nder suudu to tan so naati. Yo anndu kam o annda kam an won ko waɗi e welaani ma, won ko njiiɗaa welaani ma. Goonga. Kono so a njalti boowal, e yimɓe nganndataa heen e dara. Ndeysaan. Eyi, so ɗum woniino, fof so faamiino ɗum ɗo tan, e hare nder suudu ene yaawi mataw gasde. Goonga, ene yaawi. Suudu ene faaɗi. Ne yaawi, ne yaawi. Suudu ene faaɗi, ene yaawa gasde. Goonga. E yimɓe nder galle tinaani, so on njalti boowal, noppo mbaaduno ɗon, noon mbaaduɗon boowal. E alaa haali noon wonɓe caggal galle. No feewi, ɗon kay. E ɗum ko foti faameede ɗum ɗo annde. E ɗum ko haqqeeji ngannduɗaa ko waɗɗi e dow gorko toppitaade ɗum. Ɗum waɗi mo yii ngurdam Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e nder galle mum. Sallallahu alaihi wasallam. E kadi foti janngeede. Mais he haaletaake no feewi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jiida e hay gooto. Holko serni mo e jinnaaɓe ɓe? Wani noon Kala mawɗo mo ƴettuɗaa ɗo tan, mbiɗa aɗa waɗa e mum misaaluuji e nder galle mum. E holno wondirta e suddiiɓe mum, holno lelorto e nder suudu mum, e holno lootorto, holno waɗirta ɗum, mbiɗa, "Ii, annde a nehaay." Eyi, kono Nelaaɗo, kala ko kaalɗaa e makko, wonaa bonde neɗɗi ngonɗaa koye jannginde. Te kanko ɓuri teddude aduna o fof. Walla nelaaɓe. Ndaw goonga. Sa sallam, jooni kam, ma taw yimɓe dañii pisnaaji, en mbaawi loddaade. Mais nden ɓe ngalaa pisnaaji ko lahe, kore maɓɓe njogii walla keeɗe maɓɓe ndiyam. Eyi, kono haɗaani omo loddo e suddiiɓe. Ayi. Allahu akbar. Eɓe pooɗondiri ndiyam koye ɗum ɗo feere maɓɓe ndiyam woni, goto fof no fooɗa goɗɗo heddana men, alaa heddana men. Eɓe pooɗondiri ndiyam taw ko suddiiɓe makko. Ayi. Ndeysaan. Machallah. Riwaya Ummu Salama e Aisha noon. Ngam pour hollude ngurdam ɗam o joginoo kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, dañde ɗum weeɓaani. Goonga. Aisha wan noon nde o resi ɗum de ko suka, humanaaki ene yaara e duuɓi 6, hurtini yaara e duuɓi 9. Ko suka, ene heddi noon aadaaji yimɓe e leyɗeele mumen, holno tagoore sukaaɓe mumen mbayi, parce que enen kam cukalel men duuɓi 9, e waawaa reseede, parce que anndaa hay dara, kadi duuɓi ñetta ɗon. Mais serti noon ko tagoodi, no Allah tagirata yimɓe wonaa gootum. Goonga. Sa sallam nandi ko suka omo heddora. Omo yiɗi fijde ko mankira. E ko ɓuren heewde, Aisha wondata koye fijjude e sukaaɓe te tekke pallaaji. E haa lelogol mum yonta. E ara leloyo, taw wondata koye fijjude e sukaaɓe. Suudu mum waɗi ko pucci. Pucci en, pucci ne mbaɗi ga bibje en, e ɓiɓɓe pallaaji, ɓiɓɓe ne pewna, ne mbaɗa ɗum ɗo. Onon ɓuri anndude. Goonga. Sukaaɓe fuutankooɓe, ɓiɓɓe fijjude. Fof ene wona e ga suudu makko. Sabu ko cukalel. Eyi. Ndeysaan. So ɓe njehi, sa sallam yalti e wolde yaade e makko. Hitaande pour hollirde teddungal ngal o totti ɓe, kanko sa sallam. Ndeysaan. Nelaaɗo sa sallam wi worɓe wondunooɓe fof, e ngardo ɗe. Heddi kanko Aisha caggal. En ngardi njehi ɗo jooni haa tawi hedde Pikine. Heddi kanko Aisha ɓe ni ga. O Aisha ca ɓo par, mbaɗen dandu. Ndeysaan. Mbaɗen course. Ndeysaan. Ɓe mbaɗi course. Aisha nden taw ko suka taw tew heewaani dara daɗi Nelaaɗo ɓuri. Daɗi mo ko heewi. Ndeysaan. Daroyi les lekki jooɗi no fadam. Nelaaɗo ɓuri yetti. Ndeysaan. Tambi, eyi. Nelaaɗo deƴƴi. Muñi. Haa woni duuɓi. Aisha fuɗɗi mawnude dañde ɗum ɗo ɓe njehi e ladde laawol gongol. O yimɓe njehe, yimɓe ngardi heddi kamɓe ɗiɗo, o wi mbatten. Ndeysaan. Mbaɗen dandu. Ɓe mbaɗi Nelaaɗo daɗi mo to woɗɗote fadi ma o yetti. Wi ngol ɗo, yaade ngol to, mi yoftiima. Ayi. Yoftiima. Mi yoftiima ko mbannoɗaa kam ko. Ayi de gorom. Jan ɗum ko hollirde jikku sallallahu alaihi wasallam e galle o. Machallah. E Éthiopinaaɓe ngaranoo ɗon Habasa, ngari Madina. Kañum en so julde ari, njaltat ne njima ne pija, ene nganndi fijirde. E kañum en ko yimɓe fijooɓe, yimooɓe. Njalti ngone fijde ne njima, Aisha galle mumen waɗi heɗɗaawo. Ndeysaan. Omo yiɗi yeeɓde, o waawaa yeeɓde, ko tukulel, ene raɓɓine fote ɗum ɗo. Yiɗi yeeɓde, Nelaaɗo wi mo ar gay, aɗa sengɗima haa tampi, ar gay, sallallahu alaihi wasallam dari, fayi mo dow bale muɗum, wona yeeɓ. Ayi. Haa o wi yoni. Ayi. O yeeɓi, o yeeɓi haa o wi yoni, o wi wanen je, paaten galle. Machallah. Ayi. E tan ko hollirde darnde sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. No waaduno e nder galle mum. Ko yaaji yooɗi, galle o noon weli noon. E galle o heewaani ñaamde. E alaa daɗɗule mawɗe. Goonga. Alaa eposaaji mawɗi, alaa fotoyaaji. Alaa tel, kono galle jirwuɗo. No feewi. E wan noon ko galle belɗo, nganndaa rewɓe ne ndenndi. Eɓe njeewta gooto fof ne holla holno yiɗde mum e darnde mum wayi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. E taade en njeewtat, mi acca kadi njeewten haa ngarton inchallah. Machallah, Al Oustaz, banndiraaɓe puɗɗiima weltaade. Kadi ko kaalɗaa ko en, hay huunde alaa ko ittete en. Sabu ɗum ɗon ko kaalɗaa ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nde wonnoo ko darogal. Kadi o arno ko mbele yimɓe ɓe ina ñammba mo kala ko waɗi. Ɗum noon o holliti wonde debbo foti ko teddineede. Debbo foti ko funtindireede, debbo kadi foti ko ittineede geɗal. Sabu eɗen nganndi, machallah, debbo, gorko waawaa wonde debbo alaa. Debbo ne aussi ko noon. Haade ko Allah tagri en ko yen ngondu. Ɗum noon gorko kañum e hoore muɗum ene foti ittande geɗal debbo o no haanirta ni. A yii o adiri fof ko adi fof debbo, o foti ko honneede. Woni koɗki ki. O haalni debbo foti ko ñaanteede. Woni comci ɗi ɓornotooɗi, ñammineede, ñaamdu mum, safreede. Ɗum ɗo fof waɗɗi ko gorko o. Kadi waɗɗaaki gorko o yaade kadi boowal ina ñaamoya. Maanaam kono woni heen e denɗam Samba ko men mbaɗata ni, kañum en ni ñaantoto tan haa njooɗa. So tawi kala ko dañi ko kañum en ñaantoto, ngoppa rewɓe ɓe ñaantaako. Kala ko dañi, so tawi ko 2000 ngoni ɗon, ɓe ngitta 200, ɓe totta debbo, ɓe mbiya yo yaa yiiloyo ko dañi. So ari defa mbakal, a yiɗa mbakal. So tawi a yalti boowal noon, ndewa ɗo diwiteri ɗo. Coɗa ɗon tew ma ñaama. Ɗum ɗon o hollitaama wonde ɗum fotaani wonde. Donc diine o vraiment addi ko yo hakkunde meɗen yoot. O sattaani. Sabu ni e tugnaade ko Al Oustaz haali ko, vraiment Aminata Demba Jeeri, aɗa anndi ɗon debbo, so Allah neɗɗo so tawi hoyni debbo muɗum, neɗɗo teddinaani debbo muɗum, O lullima diine l'islam. Waɗi ko diine yamiraani. Aminata Demba. Waɗi ko diine yamiraani. Kadi aɗa anndi Nene Lo, debbo ko kaanɗo teddineede. Nde wonnoo ko Allah teddini ɗum. Goonga. Ko Allah teddini fotaani welsindeede. Ene zamaanu men hannde o, ko zamaanu o sansi. Goonga. Kono l'islam wonnoo ɗo nan ɗon tan. Kadi koko tindini, koko faamni yimɓe. Ɗum waɗi ko faamnaa ko, yimɓe ne kaani ɗum faamde. Goonga. E haa feere debbo e gorko. Kadi debbo Nene Lo, debbo haani tan ko suureede. Tigi. Nde a yii neɗɗo kala birtoowo debbo, o dañta heen ko weli mo. Nde wonnoo debbo ko Allah suuri ɗum. Goonga. Mo Allah suuri, yimɓe cuuri ɗum. Lislaamu o, Joomiraaɗo Joom Baawɗo o, ko ko hoybini ɗum, tampinaani heen hay gooto. Ɗum noon yimɓe ne poti reende ko Allah wi ko. Goonga. Ndeena ko Nulaaɗo wi ko. Teddina debbo mo Allah teddini o. Debbo yo teddina ko Allah teddini. Ndeysaan. Ɗum tan woni heen yo haala. Machallah, Aminata Demba Jeeri, yiyannde ma waɗi fayida. Ɗum noon vraiment ko holliti ko kam e to debbo kam. Vraiment en ngari haa ɗo wonde debbo kam gorko foti ko suurde ɗum, foti ko teddinde ɗum, fotani haala ɗum haala bonka. Sako eɗen anndi ɗum ɗon kadi ene woodi. Ene woodi e worɓe ngannduɗaa kañum en haaluuji men mbelaani. E kala ko ene kaalda e debbo ko haala mettuka, ko haala muuska, ko haala ko ngannduɗaa ene welaani nande. Ɗum ɗon, hay sinno tawino ko e jamaanu jooni ɗo ngonɗen haɓotooɓe e koto batte violence, violence on ɗon ne woodi. E so tawi a nani violence, cikkata tan ko fiide neɗɗo o, walla waɗde ɗum ɗon. Kono konnguɗi bonɗi, alaa ko ɓuri ɗum bonde e neɗɗo, ummoraade e ma, aan gorko o, faade e debbo o. Nde wonnoo won ko waɗata, ine wara debbo o. Nde wonnoo ko mette addata e mum, mette noon so heewi e debbo, so heewi e neɗɗo, heewi ko rafeede. Te so rafi o juuti, eɗen nganndi won ko heɓata heen. Wallahi ko goonga. Donc, wonaa huunde heen moƴƴaani, al oustaz. Machallah, ɗum kam vraiment mbeɗa anndi tan yeeɓooɓe ɓe kañum en paami. Alhamdulillah. Tigi tigi on kaali, on joofima kadi toɓɓe baɗɗe fayida ɗe ngannduɗaa l'islam addi ɗum, teddungal. Woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wiyata, rewɓe kañum, "Ma akramahunna illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Yani teddinta rewɓe so wonaa tedduɗo mo Allah rokki teddungal. Ndeysaan. Eyi, hoynataaɓe kadi so wonaa jaasɗo mo Allah jaasni. Wallahi ndeysaan. Idan kala teddunɗo ɓe, ɗum darii koye teddungal ngal Allah waɗani ɓe, Nelaaɗo rokki ɓe, l'islam rokki ɓe, koye dow ngal ɗon teddungal o yahata. Goonga. Eyi, kala noon dariiɗo ene jaasna walla ene bonna ɓe, yo faam o darii, kanko woni bonɗo mo ngannduɗaa, ko bonannde o wonira, ɗum waɗi o yaari noon. Goonga. Waɗi saa sallam noon ne joofo wonde, "La yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar." Yani o wi gorko o, yo tinno, hoto añir debbo makko sibu jikku gooto. Kala jikku mo salorii mo, omo jogii jikkuuji goɗɗi moƴƴi ɗi o ƴettata, o ubbira ɗum bonɗi ɗi. Am jikkuuji kala juumanɗe ɗe o jogii e nder tago makko, eɗen nganndi ɗo debbo tagaa ɗo e wirngo Mama Adam e dow, kañum ɓuri ooñaade. E ɗum waɗi sahaa fof wasta to batte tagoodi debbo o. E wonde mo jibinoowo, e wonde mo piilotooɗo. E ɗum ne wayla e tagoodi makko sahaa fof waɗa jikkuuji goɗɗi o jogo. Goonga laaɓ. E ɗi ngannduɗaa waɗata ɗum e sabab holliri ɗum e wittooɓe docteur fof ko jibinde e fiilayru ɗum won jikkuuji ɗi waylata e neɗɗo e. Goonga laaɓ. E surtout ɗin jamanuuji wona sabab yaawa mettinde walla o waɗa ko wattaano. Goonga. Walla sahaa fof o waɗa huunde pour o oñce. E ɗum ne wela debbo walla ko nanndi heen. Koye tagoodi ndi Allah tagiri mo noon. Goonga. Eyi, ko noon o tagira ɗum, waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noon. So tawi noon won jikkuuji ɗi njooɗaani ma heen, o wi suɓo jooɗɗi ɗi, moftira ɗum ɗi njooɗaani ɗi. Eyi, ko hollirde haa jooni teddungal l'islam e debbo. Ɗum waɗi subhanahu wa taala kadi wi, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Eyi, nguurde e maɓɓe no yooɗiri e no feewiri. Goonga. Eyi, kala no ngannduɗaa nguurndam ɗam ene feewa, ene yooɗa. Eyi, waɗir ɗum ɗon noon aan gorko, ɗum koko faye dow ma. Goonga tigi. Ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi ne joofo ɗum ɗon. E ngal ɗon teddungal. Anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam teddini yumma Hadija, hay gooto anndaa no foti. Wallahi no e teddungal. Ndeysaan. E, yumma Hadija yehi haa maayi, kam sallallahu alaihi wasallam woni Madina. So yi sehilaaɓe Hadija, o sikkata ko Hadija o jooɗdi. Omo waawi ñallude ɗon haaldude e mumen. So yi o dañii kadi dammuwol hirsaama e galle makko, ƴetta koyɗe ɗe e birɗe, o nelda sehilaaɓe Hadija. Ndeysaan. Yumma Aysa hawraani e Hadija e nder galle. Kono o wi kono ko hirata Hadija ko o hiraani ɗum heddiiɓe wondiɓe. Ndeysaan. Sibu teddungal Nelaaɗo E yiɗde Nela mawniri Hadiija, yejjitaani ɗum hay sahaa gooto. O wi kanko Aisha, Hadiija o mo wondaani ko on o ɓuri hirde heddiɓe. Ndeysaan. Sabu anndude mo Hadiija, place mo Nelaaɗo rokki ɗum e teddungal e mawninde yiɗɓe mum e sehilaaɓe muɗum fof. Machallah, machallah. Ɗum waɗi noon nde debbo gooto ari ɗoon, ene aranno e galle, Nelaaɗo yewtide e makko haa ƴetti temps heewi. O arta Aisha wi, "Aan ngel ɗo, o yummiraaɗo nayeejo tan ne tardin ma ɗo gila tan. Ɗo accata haalde ɓe nayi ɓe tampina hoore ma." O wi, "O ko sehil Hadiija wonno." Ndeysaan. Ene aranno e galle, jooni Hadiija alaa ɗo ari. Alaa e sago mi teddina mo haa timma. Ndeysaan. Ya, aɗa haalani yimɓe Hadiija, "Laqad abdalaka Allahu khayran minha." Allah wostani ma mo ɓurɗo Hadiija. Hadiija ko nayeejo wonno, jeyaa ko yummiraaɓe ɓooyɓe, pinaani, nganndaa hay dara, nganndaa ko joli, nganndaa ko kewi. Ko nayeejo, ko ajuzan fil ghabirin. Ah, bismillah, oɗo, assalamu aleykum. Maaleykum salam. Ɗo. No mbaɗɗa e tampere? Jam ɓolo, alhamdulillahi, ndongo. Machallah. Allo? Ɗum noon ko noon, mbeɗa anndi kanko ne. Ko Aisha holli, ya sa sallam, Allah wostati mama ma. Machallah. Cukalel tokosel woni kanko, e min ko mi cukalel. Hadiija ko nayeeɓe ngonno, ɓe nganndaa ko kewi, ɓe ƴeeŋi. Ndeysaan. Wonaa jolɗo anndaa hay dara. Ɓe ni ɓooyi maayi, ɓooyi aɗa haalda yimɓe Hadiija, a wari yimɓe Hadiija. Ndeysaan. Nelaaɗo wi, "La wallahi ma abdalani Allahu khayran minha." Ndeysaan. Mi woondiri Allah, Allah rokkaani kam ɓurɗo Hadiija. Ay. Waɗi noon kanko, amanat bi iz kafara bi annas. Hadiija gooŋɗini kam nde yimɓe ɓe mbi njeddi kam nde. Nane wat joofinooma nane. Onon ngoni l'islam, son njaɓi. Ko onon ngadi nde Nelaaɗo noddi tan, ko Hadiija adi nootaade. Machallah. Ɗum waɗi Nelaaɗo wi, o gooŋɗini kam nde yimɓe njeddi min. Ay. Wa wasatni bi maliha iz haramani nnas. Nde yimɓe ɓe gooto fof ne moofta jawdi mum. Hoto mballude mi no njaarumi yeeso, kanko o ƴetti ko joginoo fof o waɗi heen. Ko joginoo fof o waɗi heen alaa. On fotani yejjiteede. O wi haaɗaani ɗoon, nde yimɓe ɓe mbi ko mi penoo nde, kanko o wi ko mi gooŋɗuɗo. Ay. Allahu akbar. Haaɗaani ɗoon, Allah rokki kam e makko ɓesngu. Ɗimam fof kanko jibini, sona Ibrahim. Machallah. Haaɗaani ɗoon, ko woni goonga o Aisha, wa ruziktu birr, yani hubbaha. E yiɗde Hadiija fof, Allah koko arzikini ɗum de. Ay no Allah hokkirta arsugu ni. Eyi, Allah koko ƴetti yiɗde Hadiija, waɗi ɗum arsugam miino. Ko Allah arzikini mi yiɗde Hadiija. Wallahi. Eyi, ɗum waɗi ko hollude Nelaaɗo sa sallam yejjitaani ɓe wuurde ɓe, e ñiinan darnde nde o darnde ooga. Kono haɗaani hay ɓe wuurno njehi ɓe, omo jaggi teddungal mumen e nguurndam mumen. Goonga. O accaani sehilaaɓe mumen, o accaani wondiiɓe mumen. Eyi, ko hollirde tan teddungal l'islam e debbo ko huunde nde mawni no feewi. Wallahi no woodi. Nelaaɗo sa sallam ƴetti ɓiyiiko Fatima rokki Ali. Liggeyaaji. Ɓe tampi liggey alaa, Fatimata jogii fof. Fatimata ɓuri denndaangal rewɓe yonteede, ɓuri ɗumen baaba, ɓuri ɗumen neene, ɓuri ɗumen ɓiɓɓe. Ndeysaan. Fatima, so a waɗde makko bannge baaba, o ko Muhammadu woni baaba makko. On baaba weeɓaani. Weeɓaani. So a fondire makko yumma, ko Hadiija woni neene makko, on weeɓaani. Weeɓaani. So a fondire makko saabe, ko Hasan e Huseyn ngoni ɓiɓɓe makko, ngoni yontaaɓe sukaaɓe aljanna. Tawi joom galle makko ko Ali ibn Abi Talib. Nden wonde denndaangal ɓure. Wadde Nelaaɗo sa sallam ruttitto e joomum. Eyi, hokki mo daraja mawɗo kanko Hadi Fatima. Goonga. Nelaaɗo sa sallam, nde rafi o tampini mo, woni rewɓe fof ne njooɗi, yumma Aysa ne haala. Rewɓe fof ne taari mo. Fatima ari, imo galle mum ne ara ne yetto suudu Nelaaɗo. Omo jumpa ɓe, mo ara, Aysa ne ndaara mo. O wi, "Ma tuhti'u misyataha misyata abiha." O wi, "Yaadu Fatima e bamum hay huunde sertaani. So Fatima ƴetti koyngal, cikkata ko bamum arata." Ndeysaan. Naam, serndi ɓe tan, o ko gorko, o ko debbo. Fof nandi. Nde o yetti, sa sallam takki mo sara muɗum. Naam, bismi mo, ñuumbanii mo, o woyi. Ndeysaan. Haa o deƴƴi, ñuumbanii mo, o woni e jalde. Ndeysaan. O yalti, Aysa abbi mo, jaggi junngo, "Yaar gay, aɗa ma yaade kay. Minen rewɓe Nelaaɗo fof min njooɗo, bamma takku ma sara mum, haala nje ngoya, haala njala, haalanam ko haali ko." Ndeysaan. O wi, "Ala, lam akun ufshi sirra Rasul sallallahu alaihi wasallam." Nelaaɗo koko deeyi mi, taade Nelaaɗo koko deeyi mi noon. Mi yaltanta sirru muɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde maayi nde noon, Aysa artiri mo, "Umar gay, haqqe ngonmi gorgol ma o. Joom suudu bamma, hannde haalnam, ono maayi, jooni kay sekkere alaa ɗon, ta ɗo maayi gasi, haalnam." O wi, gadanol ngol, o wi kam, "Oo ɗoo rafi juutɗo, omo ɗamini ko heen o yahata." Wan noon, Jibril arannoo ko laawol gootol ɓe ndeftotoo Qur'aan e lewru koorka. Ɓe ndeftiima laabi ɗiɗi. Reftaade ɓe laabi ɗiɗi, o anndu mi hitaande wonde nde tawataa mo ɗo. Ɗum waɗi ngoymi. Ndeysaan. Nde ngoymi haa tampum nden, o wiyam, "Deƴƴu. Denndaangal koreeji am gonɗi ɗo, aan idotoo arde. Aan idotoo rewde am." Ɗum woni lebbi jeegom woni hakkunde maɓɓe. Ndeysaan. O wi, "Heɗo mi hokku ma cadeau. Ama tardayna an takunina sayyidatu nisa'i ahlil janna." O wi mi hokkii ma kado, denndaangal rewɓe aljanna, aan woni kilifa mumen, aan woni dow mumen. Kala yontaaɓe wonɓe aljanna, Fatimata woni chef men. Machallah. Sayyidatu nisa ahlil janna. Fatima wi, neene Mariam noon, yummum Isa, on ko jonta on, o wi alaa, on jaman muɗum. Eyyi, kono aan ɗo, denndaangal leñol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko aan heedi dow e denndaangal rewɓe aljanna. Ɗum waɗi o jogii on martaba e nder galle makko, omo rokka Ali. Ndeysaan. O dañal alaa, nguru maɓɓe njogii. E heen wertade, heen suddede, heen watte fof. Tampi golle. Juuɗe fof mbaɗi paali putti, jerwagol ene ɗum ɗon. Ayi. Arde e Nelaaɗo, e Nelaaɗo yo haalen, yo Ali ar. Ɓe njehi ɓe ñaawdoy. Nelaaɗo yo ñaawɓe hakkunde maɓɓe, parce que golle ɗe to Fatima tampi e golle. Nelaaɗo wi jooni mbaɗee ni. Denndaangal golle nder galle, ko faati e galle ko Fatima heede heen. Denndaangal golle caggal galle, Ali jogo. E gasi. Mbaɗon ko fecciiɓe. Mballondiron, ɓe mbaɗi. Ndeysaan. Eyi, noon ɓe ngoniri eɓe tampa, hay nder galle ɗe golle ɗe ne muusi omo tampa heen. Yehi haa ɓooyi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam dañi dahaaɓe ngari. Cukalon ngari, gollooɓe, liggotooɓe dahaama. Haɓaama, juulɓe kaɓe heefereɓe ndahi yimɓe ngaddi. O ari galle, o tawaani ɗon Nelaaɗo, o tawaani ɗon bammakko to Aysa. O wi so Nelaaɗo ari, wi ɗum so dahaaɓe ɓe wadde sukaaɓe, yo hokku minen cukalel walla min golle galle. Min tampi. Ndeysaan. Aysa ari haalani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nde Nelaaɗo nani ɗum nde noon wi mo moƴƴi. Eyi, acci haa hiiri, ari galle maɓɓe, tawi ɓe leliima. Leliima. E ɗum ɗo maɓɓe, suddaare maɓɓe nan ɗon, dami kamɓe takkondiri. Ɓe mbiya ɓe ngummo, wi alaa lelde. E leli, sallallahu alaihi wasallam jooɗi hakkunde maɓɓe, forti koyɗe mum hakkunde maɓɓe. Fatima wi ne heɓa ɓuuɓol koyɗe bammum e dow becce mum ga. Machallah. Woni hakkunde maɓɓe, wi ɓe onon de, mi nani ko kaalɗon naane ko, mbiɗon jiɗɗon kono walla on e golle. Kono ngare mi rokka on ko ɓuri ɗum. So on njehi haa on leliima ni, mbaɗee Allahu Akbar laabi 34. Mbaɗon Subhanallah 33. Mbaɗon Alhamdulillah 33. Ɗum ɓuri moƴƴande on e dañde liggotooɗo. Idan ɗum ɗo kadi ko duwaaw goɗɗo mo ngannduɗaa juulɗo fota yeebaade ɗum. Wallahi, eyyi, ko sibu dewgal e golle dewgal, Nelaaɗo yaltini oɗo duwaaw. Ɗiɗi Allahu Akbar, Allahu Akbar, laabi 34. Saɗani no feewi e dow ndaddude. Subhanallah, walhamdulillah, gooto fof 33, hawra 100. Eyyi, ko Nelaaɗo wi ɗum ɗo de ɓuri moƴƴude, emi rokka on cukalel ene ligganoo on. Machallah. Idan ko hollude debbo e nder l'islam. Goonga. Martaba mum hay gooto anndaa no foti. Eyyi, ko huunde nde ngannduɗaa alaa ɗo waawi haaɗde. Goonga laaɓɗo. Naam, darnde maɓɓe to batte golle e fof. Nelaaɗo en so kaɓoyanooma hare, ɓe njaada e mumen. So hare nde ne deeƴi, juulɓe ne poola, eɓe ngadda ndiyam, ɓe mbaɗa. So woodi gaañiiɗo, ɓe ƴeƴana kamɓe cafrata. Ndeysaan. Kamɓe ngoni Croix Rouge. Ɓe yaw jooni ɓe, rewɓe ɓe ngonno Croix Rouge uji mbaɗata fof. Machallah. Kañum en toppiti mbaɗata. Eyyi, jooni noon, aduna ne yaha, yimɓe ne ngoɗɗa diine mumen, ene mbaasa anndude Nelaaɗo, ene mbaasa anndude no wuurduno. Ndeysaan. Eyyi, ɗum waɗi woni caɗeele dañɗen ɗe, haa ndonkuɗen faamde tigi tigi holno Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam wuurdiranno e galle muɗum. Goonga, machallah. Eyyi, Hajja. Machallah, Aminata Demba Jeeri, ɗum ɗon ko huunde ngannduɗaa henna ko huunde fotnde wattede haqqille. Haade ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kanko tigi woni daarogal meɗen. En nani no waddanno e suddiiɓe makko, no welnortonoo ɓe, no waɗatnoo haa ɓe mbaasa mettinde, no waɗatnoo haa ɓe njala. Jarnii heen huunde fof. E kadi no wallitunoo ɓiyiiko, no oɗo mo ngannduɗaa ko Fatimata bintu Rasul. No wallitunoo ɗum gila e dewol mum Allah haa e gondigal mum hakkunde mum e yimɓe ɓe, hakkunde mum e joom galle mum. Ɗum ɗon fof ko misal mo ngannduɗaa henna o addi en ɗum ɗo. Machallah, ɗum ko weltaare no feewi, no feewi hannde. Denndaangal ɓe ngannduɗaa ko yeeɓiyankooɓe hannde mbeltiima. Ɗum noon firti tan ko kala gorko ɗo woni fof, yo teddin joom suudu muɗum. Yo nannge e joom suudu muɗum, ɓeydo weltinde joom suudu muɗum. Kadi annda kala ko ngannduɗaa ina waɗa ɗum e moƴƴere. E ko diine jaɓi, ko diine jaɓi koko Nelaaɗo Allah addi ɗum heen. Kadi holliri haa yimɓe njii. Ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗi noon, mbele oɗon njiya, oɗon ndefto heen. Neɗɗo so waɗi ko wonaa ɗum ne kadi, lunndiima. Waɗi ko fotaani waɗde, waɗi ko diine l'islam yamiraani ɗum. So tawi noon neɗɗo waɗi ko diine l'islam yamiraani ɗum, ɗum ɗon waɗi ko pelenteejo koye hoore muɗum. Kadi waɗi ko janngo e jam ina waawi heen bakkodinde. Donc, mbeɗa anndi tan, banndiraaɓe ɓe en, machallah, Aminata Demba Jeeri won ko ɓeyta heen. Eyyi, ko noon tan, Nenne Lo, aɗa anndi debbo. Koye debbo ngonɗen kadi ko o, Oustaz, ko kaalɗaa ko, hay huunde wattaake, nde wonnoo hoore hisde, hisde. Ko nii foti waade. Eyyi. Aɗa anndi neɗɗo ne wiya, kala nde haala haala, tawat coow, jaabowol ene sawndi ɗum. Goonga. Nde wonnoo e nder haala, ko heen jaabowol dañetee. Kono eɗen nganndi kala ko haali o jaabto kadi ko no rewi laawol. Laaɓi. Ɗum noon amin mbeltaniima heen no feewi. E Nene Lo min ɓeydanmi heen tan ko naane a joofiima. Ene waɗee jiyaaɓe Allah tawi ko worɓe. Tawi ko metti toujours kañumen ngonaa welɓe. Toujours wonaa welɓe. Kañumen ko wonaa welɓe. Wonaa welɓe hakkunde mumen e Ko haala muuska tan kaalata. Haala muuska tan kaalata. Ngatta haala mbelka. E, ngatta haala mbelka. E min ngal ɗon goldigal, Oustaz, mboɗo namdi ma. Ɗum so tawi ko e debbo, ko e gorko tan woni, e muñal debbo ngal muñirta ñande fof, ñande fof aɗa nana ko mettu ma, walla ñande fof, ñande fof aɗa wiya ko mettu ma. E ngal ɗon muñal debbo, ene muñirta e galle. Ko ɗum tan min namdi ɗum. Eyi, aɗa anndi, al Oustaz, so tawi a faami namdal makko ngal. O namdi ko muñal debbo e nder galle. Muñal debbo e nder galle noon ko neɗɗo watti ko muusi ko. Ene muña. O, aɗa anndi, jooni a haali ɗo heen, neɗɗo haalde ɗum tan ko muusi ɗum tan, tawa ɗum ɗo debbo. E muñal mum ɗum ɗon, jooni hol ngartam mum? E hol ngartam muɗum? Hol ngartam muɗum? E hol ngartam muɗum? E muñal anndi, aɗa anndi yimɓe ne mbiya muñal alaa ɗo haaɗi. Muñal debbo e suudu muɗum alaa ɗo haaɗi. Sabu haade ka desaaɗo, aɗa adda e galle ka muñoowo tan haa nde, haa ka muñoowo tan. Ɗon no muñal ngal muñirta ko sabu Allah. Kadi kala ka aɗa muña, aɗa anndi kadi Nene Lo, aɗa Oustaz, kaɗa muña fof, tawi tan ko Allah muñirɗa, Allah nan ɗon ƴeewma. Maanaam njoɓdi ndi. Eyi, njoɓdi ndi Allah nan ɗon ƴeewma. Eyi, ɗum waɗi muñal, mbiɗa muñal tan, muñal haa bada. Koye laawol jeyaa wona. Hakkunde debbo e joom galle muɗum. Nde wonno mi haali ɗum ɗo hecci hanki, mbima kala debbo, kala ko muñƴa e aduna, haade muñanɗa ko gorko ma. Faami de, aɗa jogii ɓesngu. A nani de, yonteede debbo e muñal debbo, koye ɓesngu, saɗa foɓɓa kelle, accu haa ɓesngu ma ɗaddi o. Ay Nene Lo, sa dari maɗa waɗi ni aɗa foɓɓa kelle, aɗa foɓɓa kelle taw, accu haa ɓesngu ma diwa e nder muñal he, ko heen ɓesngu, koto ɓesngu yaltata. Ko ngal ɗon muñal namdimi e holko debbo ɓeydata e muñal haa tan tawa haa jooɗo e suudu mum. Eyi, maanaam ko njoɓdi muñal debbo tan. Eyi, njoɓdi muñal debbo namdimi haa jooɗo. E ko Allah wi'i heen. Machallah. Bisimilla. Ko weltaade, muñal ko huunde mawnunde e nder l'islam. Ɗum ko renndi debbo e gorko fof ndenndi ko wiyetee muñal. E muñal, subhanahu wa taala nde haalata ɗum wi ko, "Innama yuwaffa sabirun ajrahum bi ghayri hisab." Yani, mbaɗeteeɗo huunde, o muña. Njoɓdi maɓɓe, Allah wi ko alaa hasbetaake, wiyetaake ko joyi walla ko tati, o yuppat tan. Eyi, ɗum waɗi koorka meɗen heewi doole, heewi baraaji, ko muñal, ñallude ñaaman, yaran, tawa ne woodan ma. Wallahi. Aɗa jogii, ɗum waɗi Allah yuppat tan. E muñal noon, debbo e nder galle, kanko e gorko o fof ɓe muñondirat. Koko waɗɗe maɓɓe, wonaa debbo o tan foti muñde, hay gorko o koko foti muñde. E gooto heen fof won ko yiyata e goɗɗo e o muñira ɗum, sibu renndude ɓe. Wonno njeyaa haqqeeji ko ɓuri mawnude, Allah wi hakkunde debbo e gorko ko aadi tiiɗɗo woni ɗon. Ɗum waɗi nde ne joginoo aadaaji, so tawi joomum seeri debbo hefta ko hokkunoo mo fof. Allah wi, "Wa kayfa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza." O wi, "Holno keftirton ko ndokkunoɗon? Te on njettodiima ɗo ngannduɗaa, gooto mon fof yettodiima e goɗɗo ɗo foti yettodaade e mum, te on njaggodiri e maɓɓe aadi tiiɗɗo, mithaqan ghaliz." Zen aadi tiiɗɗo woni dewgal. Jooni noon, aadi on noon, taari koko tiiɗi, woni hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Alaa e sago ɓe mballondira haa aadi o waawa timmude. E neɗɗo gooto heen fof won ko manque mum. Yani neɗɗo timmuɗo tan alaa. Wonaa gorko, wonaa debbo, gooto fof ne waɗi uube muɗum. E mankanɗe gonɗe e makko ɗe noon, goɗɗo o muñana mo ɗum. Goonga. Ɗum waɗi noon, ene walla ɓe noon waawde muñde ɗum ɗoon. Jaggude dewgal ngal ko dewal Allah. Omo ɗamini heen bénéfice gila ɗo e aduna. Dañde ɓesngu. Omo yiɗi kadi ko muñata ko haa ɓesngu makko so yehii janngo, kanko ko ronki gaa ko, ɓesngu makko daña ɗum boowal. Eyi, ko ɓura gaa doole o ƴooña, o jaɓri Allah ko, sibu ɓesngu makko yiɗi janngo so sukaaɓe makko njalti, so kaali nanane, so njamiri no jaɓe. Eyi, ɗum omo muñira ɗum ɗoon, sibu jooɗaade o deeƴa gaa kanko. Hollirde noon ngal ɗoon muñal e heewde mum doole e nder l'islam, koko joofi geɗe ɗe fof. Debbo o muñoowo ɗo o, ɗum waɗi muñal makko e tampere makko ga. Mi haalani ɗo tan aduna o yiide heen ɓiɓɓe makko ndaña mbaawa mbaɗa fof ngara teddungal wiide o de koko tampuno, on o wano hankini. E wano tampude ngal muñi, fadi omo tenki sukaaɓe makko. E ko tenkanno, Allah waɗini mo heen yurmeende, yoɓi mo ɗum gila ɗon. Ani muñal, sa muñi tan tawa ɓuraama heen ɗum ɗo. Muñal no waɗi ko ɗiɗi. Ittirari e ihtiyari. A suɓoto muña, on ɓuri heewde doole, e ɓureɗaa doole muña. Tawa ka ɓurat doole, alaa ko mbaawɗaa heen. Goonga. E Annabi Yuusuf, on ndi ko ɓiɓɓe baabiraaɓe ɓe, nde ɓuri mo doole, mbeddi mo e woyndu. E ɗo ko ɓuraaɗo doole. No feewi. Ittirari. Aɗa anndi ko Allah yoɓi mo? Laamɗo moƴƴo soodi mo. O woni maccuɗo laamɗo moƴƴo, gouverneur nder wuro Égypte, toppitii mo, teddini mo. Ɗo muñi ɗo ko ɓuraaɗo doole, alaa ko waawi heen. Kono nde o yehi haa joom suudu gouverneur on mo yiɗi mo, o muñri Allah, ɗo ko ihtiyari, kanko suɓi. So welno mo waawno waɗande on ko yiɗi ko, tawa hay gooto alaa haalani heen dara. E kono o suɓi ɗo muñde, waasde woofde Allah, ɗum ko ihtiyari suɓaade mo. Aɗa anndi ko Allah yoɓi mo? Artirde mo, o laaminooɗo mo, o laamtii ɗum. E suɓaade mo muñal ngal ɗon. Ɗen ko watta ma, ɗum ɗo de, so mi welaama ñalawma gooto, so mi haalni baaba mi iwat. E so mi laawiima iwat, so mi yehi laamu iwat, so mi addi droit ji iwat, so mi darii mi noddi yimɓe ñaa iwat. Kono mbiya alaa. Ndeysaan. Ñifa fof, mbiya mi muñanan mo, sibu fadde tenkude ɓesngu ngu dañanmi ngu, so ngari janngo kañum en so njalti, ngona haala nane. E ɗum ɗon muñde mo ɗum ɗon ihtiyari, Allah yoɓa mo haa heewa. E aduna he waɗana mo ɗum ɗon. Laakara o so yehi, rewɓe holen saaji ene njeewe ɗum ɗon. Rewɓe aljanna wiyeteeɓe huro manteeɓe, e ɓen pooɗondiranno e maɓɓe. Ɓe onon oɗon keɓi ga tan aduna, oɗon tampina worɓe amen, oɗon tampina ɗumen. Eyyi, so ɓe ngari janngo, Allah wiyata nden ɗe de, eyyi, rewɓe aduna ɓe ɓuri on de. Eyyi, ɓen ne ngonno to, ene tampanno. Ene mbaɗanno panno fof. Kañum en fof mbaɗi, onon ko ɗo tan ngonnoɗon, oɗon looto, oɗon jooɗi, oɗon paɗi worɓe mon. Eyyi, ɓee ɗo koko tampide e maɓɓe. Ɓe tampere tampuno aduna, ɓe ngonata seefuuji mon dow, njiima e dow moɗon. Nani rewɓe aduna, so naati aljanna, njiimata e rewɓe huraynen waɗaaɓe toon ɓe. Machallah. Eyyi, ɗum ko muñal maɓɓe e golle maɓɓe e tampere maɓɓe aduna, Allah yoɓirta ɓe ɗum ɗon. Machallah. Nden koko hollira muñal debbo ene yaaji e nder l'islam, kono kamɓe ɗiɗo fof poti muñondirde. Kono so debbo o muñiri ɗum, ma Allah yoɓ mo gila e aduna, alaa ko haali noon laakaro. Haa jooni eɗen kaala yon ay Hadija, ƴettuno jawdi mum fof waɗi heen muñi. Kono haa jooni eɗen kaala mo. Ay, machallah. E muñal makko, Allah rokki mo ɗum ɗon. Kala ko haalaa tan Hadija nodde. So diine haalaama tan Hadija haale. Kañum waɗani huunde fof Nelaaɗo. E muñal ngal ɗon e tampere nde ɗon nde o tampuno. E Jibril weltini mo gila mo wuuri. O ummi to mo ara Nelaaɗo en jodde e Jibril. Jibril mo, Hadija nana ara de. O yaha kay, omo jogii booliyel de, won ko woni heen de, ñaamde walla yarde. Eyyi, Jibril ne haalda e Nelaaɗo. O wi so ari, wi mo mboɗo, Allah ne salmina mo. E min nene mboɗo salmina mo, kanko Hadija. Machallah. E Allah weltinii mo galle aljanna, mahaaɗo e tuufeeje kaŋŋe, mo alaa gulaali, alaa tampere. Nden ɗum hollirde tampere makko e ɓural makko. Jibril takki sara Nelaaɗo ene weltina Hadija, ko Allah waɗani ɗum gila yettaaki ɗon. Nden muñal ene yaaji, inchallah. Debbo ne muña pour aduna muɗum, ko noon kadi ne muña pour laakara muɗum. E dewgal ko muñondiral hakkunde maɓɓe. Kono noon timmal kam weeɓaani e neɗɗo, timmal weeɓaani. Goonga. Machallah, Al Oustaz, kanko mbeɗa anndi ko haalɗo ko, wonaa Aminata Demba Jeeri o haaldi. Wonaa min nene o haaldi, o haaldi koye aduna Allah fof. O haaldi ko kala denndaangal yeeɓiyankooɓe. Nde wonnoo muñal woni kala kala, kala ko neɗɗo muñani tan, ma Allah yoɓ ɗum. So Allah yoɓaani ma ɗo, Allah yoɓan ma ko laakara. Ɗum waɗi neɗɗo yo wiyeede yo muñ, yo muñ haa abada. Sabu neɗɗo ina yeeyi ñande fof ko muusi ɗum. Sabu aɗa tooñe tooñ ngal ngannduɗaa, tooñannge ngannduɗaa aɗa waawi ɗum ittude. Sabu debbo so tawi jooɗiima e galle, gorko tooñi ɗum tooñannge muusnge, so jalaama ene waawi ɗum ittude. Nde wonnoo dewgal ene dagii, kadi ceergal ene dagii. Ko aan yilnoo njiɗɗaa mi, min nene so a tooñii kam, so mi waawaa ɗum muñde, mi yahat. Min ne jarani mi fusde gallam. Kono ƴeew ɗum jaran, mi micco noon. Mi wiya ko mi jibinɗo ɗo. Kadi min nene nde ndesetee mi nde, won faandaare naatirnoomi e dewgal ngal. Naatirnoomi heen ko sabu Allah. Allah wallii kam, mi dañii heen ɓesngu. Kala ko gorko waawi muñde mi, waɗande mi, mi muña, mi muña sabu waɗde ɓesngu. Allah yoɓ ma e ɓesngu. Kono mi muñat kadi, mi muñata sabu Allah. Allah yoɓay ma ɗum laakara. Ɗum ko neɗɗo liggonto ɗum hoore ma e tugnaade ko haali ko. Aminata Demba Jeeri, ɗum waɗi muñal woni goonga. Sa muñi, Allah tawete ɗon. So tawi a muñi, muñde sabu Allah woni ko ngal muñal ngal kalɗa ɗo jooni ngal. Muñɗo ɓuraaɗo doole ne kadi, ay, o haali haala jobdi muɗum. Fiti tan ko kala ko neɗɗo waawi wonde e aduna, ngonɗa koye joom galle ma, muñan ɗum. An gorko ne kadi muñan joom suudu ma. Kono an so tawi woni ko kala ko mbaɗaɗa tan, mbiya a muñcata, sa tampi, ɓe mbi sa tampi a dogi. Sa tampi a dogi, a tawetaka hay hunde. Kono sa tampi a muñi, a tawete fof. Ɗum woni tampere debbo. Tampude, tampuɗo dogi. Tampuɗo dogi, hay hunde a tawetataake e moƴƴere. Kono tampuɗo jooɗi muñi, kala ko moƴƴi ko ɗon tawatma. Aminata Demba Jeeri, ɗum ina asi. Machallah. Ɗum ɗaɗi e jotuɓe ene kaala ɗum. Enen yimɓe ɓe ene njima ɗum, ɓe mbi sa tampi tan a dogi, hay hunde a tawataama ɗon, sabu a muñi. Hunde ari ko muusi ari tan a dogi a yeehi. Mbele so weli ko weli ari ma tawe ɗon? Tawetaama ɗo Amna Demba Jeeri. Kono noon so a jooɗiima, ko muusi ko woni ɗon a muñi. Ko belti muusi a muñi. Ko haali lamɗam ko ari muusi. So mbelamma ari, so Allah ko ɗon tawata. Ɗum saabi an ɗo heewi wiide debbo yontetee ko laabi tati. Kanko Amna Demba Jeeri, omo wiya on debbo ne yonte laabi tati. Mbimomi Amna Demba Jeeri, hollen laabi tati. O wi debbo ina yonte e galle baammum tawa joom galle makko galo. O wi jonteɗa. Machallah. O wi wonde debbo ina yonte tawa joom galle mum ko galo. O towno ɗum haa towa. O wi ɗum ko yonteede. O wi kadi debbo ina yonte bannge goɗɗo tawa ɓiɓɓe mum mawni mbarkini. Kadi towno ɗum haa towa mbaɗa ɗum huunde fof. Ɗum noon o wi debbo ina mankete. Wallahi ko kalɗo ko goonga. Machallah, min hankadi mbeɗa anndi ko dokkan ɗon hojomaaji ko nana gasa. Heddi tan ko mataw ko uddude e yewtere nde hannde Amna Demba Jeeri. So tawi aɗa haalanno hannde a ƴetti kan to gandema ko Al Oustaz haali ko. Haa ɗo ɗo tolna ɗo. An jooni, so tawi aɗa ɓetanno, holko mbawɗa heen yaltinde Amna Demba Jeeri Bambaɗo? Eyi, Nene Lo, a haali goonga. Aɗa anndi min ko mbawmi heen yaltinde ko mboɗo ñaago e banndiraaɓe. Muñal e debbo e gorko e muñal debbo e galle. Ɗon ɗo ko huunde nde ngannduɗaa ko huunde tiiɗnde. Won ko njiyata. Debbo no jogii gite jeegom. Mi haala ma ɗum, Nene Lo. Gite jeegom. Gite jeegom ɗe. Heen gite ɗiɗi ko hakkunde ma e joom galle ma. Ene ƴeew ma, aɗa ƴeewa ɗum. Ndeysaan. Won ko ummotoo e gorko o fayi e debbo, won ko ummotoo e debbo o fayi e gorko o. E tawa njurum mawɗo ene woni ɗoon. Ndeysaan. E kala nde neɗɗo yiɗ ma, o fasni ma, o teddin ma, o yurmo ma. E kadi ɓiɗɗo toujours, so tawi ɓiɓɓe ne lombi hakkunde mooɗon, gite jeegom ɗe ɓiɗɗo arat lombo ɗon, wona gite jeegom ɗe. Ayi. Ɓiɗɗo o woni daarogal muɗum, ko ƴeewata ko daarogal muɗum ko hakkunde yumma o e ɓiɗɗo o. Ndeysaan. Ɗum waɗi kala ko neɗɗo jinnaaɗo ma gorko, waɗi jinnaaɗo ma debbo, aan ɓiɗɗo o so tawi aɗa jooɗi ka teskitooɗo. Ɗum waɗi debbo yo Allah rokku ɗum muñal, tawa kala ko ne wadda e jinnaaɗo muɗum gorko o. Ta ɓiɗɗo no jooɗi tawa ɓiɗɗo o dartaten ko feewi. Machallah. Mboɗo ñaagii banndiraaɓe ɓe tan. Banndiraaɓe rewɓe, minen meɗen fof enen rewɓe. Mboɗo wasiyoo en, en tinno e galle men, tinnoɗen e worɓe ɓen. Kala ko neɗɗo muñaani curɓi heɓata ƴulɓe. Goonga. Kadi kala ko neɗɗo defi gorko muɗum yo anndu rottata ko ɓiyum. No feewi. Min de mboɗo ñaagoo yaafuya Amadou Oumar Ndiaye mo Allah waddi on. Mboɗo ñaagoo mo yaafuya e jamma e ñalawma. Suba fof mi wiya mo yo yarlu mo yaafo mi. Wallahi. Ɗon noon mboɗo anndi aduna ko meere. Ko heddi ko ko feere. Ko heddi ko fof feere. Machallah. E mi salmini on, mi juurima. Sar haala ma waɗi fayida. Kadi yo Allah rokku en nande ɗum. Amin ya rabbi. Ko haalata ko, yo Allah rokku en nande ɗum nenne. Amin, amin. Min calminiima kadi, min mbeltanimaama no feewi. Ndeysaan. Min mbeltanimaama kala e sahaa. Noon. Mi salmini Aji Miñam, Maymuna Baydi, mi salmini ɗum. Denndaangal banndiraaɓe Mernaaɓe, mi salmini ɗumen. Goonga. Ƴetti salminaango fof fayi nenam Diemunu. E mi salmini Roqe Habi Penda Mama. Tan Mamoudou Dadde. Ta Mamoudou Dadde. Mi salmini mo, mi salmini Racine Ndiaye. Daouda Dieye ɗo woni fof eɗen calmini mo, sabu ko ketteɗen no feewi. Ko goonga. Samba Diaw e galle mum, mi salmini ɗum, mi juurima ɗum. En calmini banndiraaɓe fof. Machallah. Mi weltaniima kadi banndiraaɓe. A ko noon Amna Demba Jeeri, ko ɗo ndewten calminen Issa Ndiaye. Eɗen nganndi machallah e kala e sahaa o jeyaa ko Sadel, omo waɗa en suivre no feewi. En calmini ɗon Ibrahima Niang en, Souleymane Ly en, Mamadou Samba Ba en, kamɓe fof ɓe ngoni ko Belgique. Eɓe njeɓɓen no haanirta ni. Al Oustaz, hannde konngol ma battiningol, vraiment yewtere nde kadi min jettete heen vraiment ko mbaɗɗa, ko alɗa ɗo ko, ko huunde wonde fayida, sabu arti yimɓe heewɓe hannde vraiment paami darnde debbo e l'islam hanki, no darnde debbo, no debbo tampirno e nde l'islam ari nde, e hol teddungal ngal addani debbo, vraiment yimɓe fof paami ɗum ɗon. Vraiment min jettata tan Seydi Diallo, konngol ma battiningol. Alhamdulillah, Allah jaaraama, on jaaraama. Hajja Aminata e Hajja Nene, on mbeltanaama. Ndeysaan. Eyi, inchallah, ko noon tan, konngol am battinimi ko hollirde yimɓe yo paam. Dewgal Allah wi ko waɗi heen koye kaawisaaji makko, hokkude neɗɗo o resa hono mum. Goonga. Yani to batte debbo e gorko, won noon fof ko tagoore makko. O waɗi hakkunde maɓɓe noon mawadda wa rahma, yiɗde e yurmeende. Goonga. E ɗum Allah kañum wi ko ɗiɗo ɗiɗi de, o yiɗi fewnirde dewgal. E ɗum waɗi yimɓe yo toppito yiɗde nde e yurmeende nde. Goonga. E heddi noon goɗɗum ko yimɓe poti wattude hakkille. Hanki, ñoyɗen ko aada men, no ndesondirannoɗen. On aada, mawɓe nguuri ɗum haa nganndi no yaaruno. Waɗi so neɗɗo arino ene yiɗi resde, jinnaaɓe ɓe kañum njoofanto mo. Galle to, galle to, njoofo. E kamɓe noon nganndi e critère uji ɗi ɓe ƴettiranno. Kamɓe jinnaɓe ɓen ponno paamannoɓe e cuɓo. E ɗum waɗi kamɓe nden no ɓe ngurdirno ni, ɗum ɗon e neediiji maɓɓe, aadaaji maɓɓe ɗi ɗon, koko lelno haa yetti. Goonga. Jooni noon yimɓe noon fof ɓuren heewde dirti, ari potti e nokkuuji teeruuji. Aadaaji ɗi ceerti, ngonkaaji ɗi ceerti, ko ɓuren heewde ceerti. Jooni noon ngurdam kesam ɗam, e dewle kese ɗe, taade yimɓe keɓanaani ɗum ganndal taw, e koko naamndi needi heewndi. Goonga lam. E ganndal keewngal, e muñal keewngal. E won bamarankooɓe de ɗo e Mali kañumen, so dewgal humaama, gorko o ƴeewante gorko mawɗo, nehoowo mo hay so ko jonte ɗiɗi. Debbo o ƴeewane debbo, nehoowo mo hay so ko jonte ɗiɗi. Ndeysaan. Waɗa mo formé e dewgal, haa o faama o gaa fat ɓe puɗɗo artireede. Machallah. E won leyɗeele hedde Inde en, Pakistan, kañumen mbaɗata ko formation ji. A resata, tawa heɓaani kayit wonde a foti resde. Machallah. A resetaake tawa winndanaaka kayit a foti reseede. A waɗete formé, won waawde ma wonde debbo e waawde ma wonde joom galle. Nden yo Allah waɗan en jam e kisal e hokkuɗen faamde e diine meɗen. Wassalam, on njaaraama. A weltanaama Al Oustaz Ousmane Diallo. Ɗum noon, vraiment denndaangal yiɓiyankooɓe kañumen ne mbeltiima. En njetti kadi Amna Demba Jeeri Bambaɗo ko noon. En njetti denndaangal ɓe ngannduɗaa en, machallah, ene kuccita e meɗen, ene njeeɓa. Min ngalaa gable mooɗon, nde wonnoo so tawii min njooɗii ɗo ko onon caabii ɗum. Onon caabii jonnde amen ɗo, ko onon caabii Télé Fulɓe. Debbo pullo jooɗo, vraiment huccita e rewɓe e worɓe fulɓe, walla gorko pullo jooɗo, ne kaalne hono ɗum ɗo. Weeɓaani. Nde wonnoo enen fof eɗen nganndi adan, neɗɗo ngam anndude diine muɗum ene satnoo. Nde wonnoo annduɓe ɓe ndeen e on sahaa, so tawii njooɗiima wonaa kañumen tan njooɗto ko yimɓe. So tawii a arii aɗa naamndoo diine ma noon, alay sago ko ɗoon tan mbaawata haalde. Kanko ne ko ɗoon o waawata jaabaade ma. Ɗum noon, yimɓe fof nana. Kono hannde en dañii chance. Ɓe ngannduɗaa hannde eɗen njogii télé meɗen, eɗen njogii rajooji meɗen, seernaaɓe ɓe nan ɗo. Aɗa waawi noddude gooto maɓɓe fof, naamndoɗaa ɗum, hol no neɗɗo wonirta e diine muɗum, kañum ne jaabo ma. Walla ni, hay so a naamndaaki, haalan ma de neɗɗo e diine muɗum, paamira heen hono ni heen, ɗum weeɓaani. Donc, yettere Allah e nelaaɗo muɗum, njetten Alhaji Ali Malal Diallo, gadduɗo oɗo radio, addi e oɗo télé, o wi ɓiɓɓe fulɓe ngaɗa njittuɗe heen koye mooɗon. En njetti fof noon, en njuurima fof, en calminii ɓe funnaange, hirnaange, rewo, worgo. Ko rokkude on aadi tan, talaata garoowo so Allah jaɓi. Nde wonnoo eɗen nganndi kala talaata e alkamis eɗen mbaɗa ɗo ngaɗa njeewten ɗo e Télé Fulɓe International. Ɗum noon on njarlo, oɗon njaafo so tawii won ko tata e haala ka. Wonaa konne sagoji amen. So tawii feewi noon ko ummi ko to Allah. Ɗum noon min mbaynoto o ɗon ɗo tan, haa gongol sahorel e yamiroore Allah. Gasi haa laaɓi gasi, nde wonnoo eɗen nganndi ko weli duumotaako. Sabu sinno ko weli ina duumoto noon, neɗɗo ƴettat pe sukar waɗa ɗum coccorgal. Banndiraaɓe funnaange, hirnaange, rewo, worgo, yo Allah rokku en ñalde e jam. Amin ya Rabbi. Radio Fulɓe nani. Radio Fulɓe ko yari.